Shar tersar nar ngae, miqjeq-anr daefya-awr nae, ngar taelar-euq ma. Nawr nuima tsaqni, poer-awr nae geur-eu jeq, ngar nawr lawrnaeq ma. Ngaq-euq nuima nawr lawrnaeq ma. Shardawq nar maqtser poer-eu jeq, nawr ngaq-euq nuima-anr za mawf-eu mae. Nawr mawrlar gar taef haw maqngeur, ngaq lafkhoer haw-anr le-awr nae, ngaq nuima hawmawr luf-eu mae. Ngaq nawr ngar dir uqduq tanr-eu nuima nae, ciqpoer ciqgawr nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Ngaq nawr ngaer-euq iqbax-anr pyaeqnaeq laf, nawq taef ciqgawr nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Yawqghaq jawr dzoeq-eu Sanqpaq khoertav Sanqpaq, nawr zawr huiq-awr muiq-eu mae. Ngaq nuima saflar, ngar khardaef khoerkeuvni, nawq taef uqduq tanr ma. Ngaq nuima nawr lawrnaeq ma. Shardawq nar maqtser poer-eu jeq, nawr ngaq nuima-anr za mawf-eu mae. Nawr mawrlar gar taef haw maqngeur, ngaq lafkhoer haw-anr le-awr nae, ngaq nuima hawmawr luf-eu mae. Ngaq nawr ngar dir uqduq tanr-eu nuima nae, ciqpoer ciqgawr nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Ngaq nawr ngaer-euq iqbax-anr pyaeqnaeq laf, nawq taef ciqgawr nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Ngaq nawr ngar dir uqduq tanr-eu nuima nae, ciqpoer ciqgawr nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Ngaq nawr ngaer-euq iqbax-anr pyaeqnaeq laf, nawq taef ciqgawr nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Nawq taef ciqgawr nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Navluf-anr dawqcawq puq ma de, aqyuif aqnyir deuq dawqcawq puq ma de. Dawqcawq puq ma arlawr. Navluf-anr dawqcawq puq ma tersar gaqle mir-a laq duqpyaq-eu kanrpaw jawr deuq naeq-aer dawqcawq puq kar-eu arlawr. Nymrcif yaerdawq nar sardawq ghof-aer yamq tiqkawv lof-aer yadzoer lar-euq mirnae laqkhaq caer mir-a aqyuif aqnyir deuq arlawr. Gar ngamaf heupov nar ngamaf oeq ghaq nga arlawr. Yaerbof dzawzaq aqnyir aqyawfnyaf nyiq ghaq laer saqlaq maqbur tsuf nganyaf laer lawr arlawr. Tiqkawv lof-aer dzoer lar-euq arlawr aqyuif aqnyir deuq. Yawqjawr navluf jawrnan dzaer nyiq nan ngae nar yaerdawq nar sardawq ghov aryamq pyeuflar lawr. Nar aqyuif aqnyir deuq laer cantae cantae-aer haw naeqlaf-awr shar tsaf naeqlaf ghaq bif naeqlaf-eu mirnae guiqlanq huiqma laer jir aerkhof-eu jeq pyeuf ma de aqyuif aqnyir deuq-awr lawr. Hawr-eu aqgeu jeq ya lavsav paq nga siq, aqgeu jeq ngamaf mr nae guiqlanq pyeuf nya paq nga laer jir aernoeq naeqlaf nya mae awr lawr. Nar aqyawf jeq yawf tersar gaqlar mr gaqlar jeq lor laer heulof jir ni aernoeq naeqlaf de awr lawr. Aqyuif aqnyir deuq heugar jir ni nawmaf-anr bae lawr. Aqduimaf aqyuif aqnyir gar hawluf deuq bae lawr. Bi cawba naeqlaf-eu gharduq aer tiqkawv lof-aer Miqyaer gar mr-eu gharduq khawf ngeur-eu jeq pyeuf aer-eu jeq pyeuf ma lawr awr lawr. Aqduimaf maeqhu paw le gharduq guiqlanq yawnymr nymr laer shar nae danqbae ma awr lawr. Saqlaq ma burcuf nae bi shar ma nymrcif-aq maeqhu paw le gharduq awr lawr. Tiqkawv lof-aer nuima tiqsiq taef-aer taf-awr nae guiqlanq shar ma awr lawr. Baoq heu Sanqpaq Miqyaer-eu nawq guiqlanq jaceuq duidui ma. Guiqlanq huiqmya iqnan aqsawq ngae nae cifle ngae keuvni nawq-eu bawrkhanr nawq aqlaf lafkhoer yawmuiq jawrshar dov-eu lafkhoer ngaq ha jawr sawr-eu ir-eu lar mr sar jeq dawqtawvluf khoertav khawfni nawr jawr nae shirghae naeqlaf mirnae nawq-anr guiqlanq jaceuq ma. Nymrcif aryamq lafkhoer khawfni yaerdawq nar sardawq ghov aryamq lafkhoer ngaq ha aryamq tiq yamq parya-awr, nawq-eu yaerbof nawq-eu jarlif nawq-eu dawq-anr tafler-awr nae ngaq ha yadzaq sawrlar ya ja duqlar-eu jeq ghawqmyani jav mae. Teumirnae Sanqpaq Miqyaer-or, nawq-eu aqlaf lafkhoer-a naeq ma ngaq ha maeqhu paw yamr yasar davle-eu jeq dawqtawvluf, aqgar aqnyir aqyawfnyaf nyiq ghaq lar-awr nae, aqyawfnyaf nae za-euq uqdzan deuq garkawv ngaeqlar ngae mae-aer aqyawfnyaf khoertav nawq-anr nae oe-awq yasiq tsawrganr bifnaeq-awr nae, janoeq jadur nya-awr jashaw nyani gharduq khawfni, Sanqpaq Miqyaer-or, nawr jawr nae shirghae naeq lawr siq. Ya narhaq-eu irkanr paw jawr nae jawrluf-eu yawqghaq navluf khoertav khawfni, Sanqpaq Miqyaer-or, nawr nae oe-euq ghovsiq ghovshaw nya-eu jeq maeq-aer tsawrganr maeq-aer nawr yawqghaq navluf khoertav nae jawr nae bifnaeq lawr siq laer, danqbae-awr nae ghanrcae arsaq saq nae keuvni shirghae naeqlaf gar noeqtmq lafkhoer Sanqpaq Yeqsur Kali tsawrmyanr sar ma. Aqmeq, aqmeq. Aqyuif aqnyir deuq laqkhaq caer nya arlawr, nymrcif ngamaf gar tiqkawv lof-aer aqyuif aqnyir deuq nae ya dzoerlar-euq heu lawr. Haeq maeqhu paw maqle-euq khoer, ABS 3 hawq garkawv tsafgaq dzawrgaq ma arlawr. Eujeq video ประชาสัมพันธ์ nar nmr, Yurdav dzeur nae ประชาสัมพันธ์ taq-euq lawr ma arlawr. Haeq gar keuvlar-eu navtaf jawr nga lawr, วันที่ 28, 29, 30, aqduimaf ABS 3 hawq deuq dzaw aryamq tsaq nga de laer, yawqghaq navluf oe-awq laer kurcawq-awr nae tiq ghaq tirghaq aergaq aergaq-aer lawr, tsafgaq tsafgaq-aer lawr, oe-awq laer kurcawq ma aqyuif aqnyir deuq de lawr. Aqduimaf yaerbof dzaw aryamq tsaqlar-eu nga laer lawr, siqsiq bala-euq gharduq nar, khoertaef-aer maqngeur ni, nymrcif nar ngamaf danqbae-eu gharduq nar haeq laer laeqhmq taq le aqyuif aqnyir deuq. Jawrnar ngae nan aqda saqlaq lor nae guiqlanq dawqmaeq-euq gar nae ghaq zalar-eu jir ni tiqkawv lof-aer ghaq uicuiv yurgeuf lar-eu laer nar, gawr nae nar, yawnyaf nyiq ghaq arlawr, khoerjeq laeqhmq laf-eu jeq-anr nae aqduimaf dzawgeuf lar ma arlawr. Ngamaf zmq-anr nae yawqmir navluf lar-eu yaerbof dzaw yaq deuq yur nae ghaq yurgeuf lar-eu nar, pardmq heudmq Kalizaq jan jeq nga arlawr, Kalizaq jan jeq laer kur-eu pardmq pyeuf nga. Heugar aqduimaf Kalizaq jan jeq heu Kalizaq heu daefjeq daefkawv jov jov ghae-aer aqduimaf jan jeq jan kawv heu aqjeq jeq-anr janluf-eu nga. Aqduimaf jan heu aqjeq jeq-eu garkawv nga laer heugar heudmq bae anr jir mae arlawr. Teumirnae Kalizaq armur-anr dzawlanq kani maeqlanq kani gharduq gardanr tsoeq mir-a. Yaerbof dzawzaq deuq-anr maeqlanq kani gharduq gardanr tsoeq mir-a. Zawqjir-anr maqaer, zaq-anr maqaer, maeqnya ni khawf gardanr tsoeq mir-a nar, yawqhar yawqha maqsiq nya-anr jeq povlanq mawf-eu khawf gardanr tsoeq mir-a arlawr. Zawqduima meuq pardmq tiqdmq pyeuf mir-a. Teumirnae zaqdeuq dzawluf-eu lof-aer, yaerbof dzawzaq deuq dzawluf lof-aer aqduimaf-anr ghaq yur ghaq biflar-eu jeq pyeuf mae arlawr. Mqtsar pov-aq, nawnyaf nyiq ghaq-eu tsawrmyanr arlawr, yawqpov yawqlar ngae ya aer khawf heupov jir ya aer nga. Tsawrmyanr baeqter aer ghaq-ar nae, yawrnawr aqda saqlaq lor naeq-aer aqduimaf dzaw-euq khoer jawrnan ngae nan dzaw-euq khoer ghaq uicuiv yurgeuf lar-awr nae nar, nawnyaf nyiq ghaq maeq-eu aryamq bif ma de. Ok, nawq-anr nae bi aer ma. Dawqcawq puq ma, ngaq tsawrmyanr nar-awq ni Deqliq laer kur ma arlawr. Aqjeq aqcaq nar khawf ni joe bya. Ngar-awq ni gar irdawq khawqnymr bae jawr nae yaerbof smr khof tiqkov-anr dzawluf jeq pyeuf ma. Yawqha navluf dawqcawq puq ma de arlawr. Ngaq tsawrmyanr nar khawf ni Arziq laer kur ma, aqjeq aqcaq nar jir maqyeuq ngar gar yaerdawq khawqnymr jawr nae yaerbof smr khof tiqkov dzawluf tiq ghaq ma de arlawr. Deqliq Arziq arlawr, Miqyaer guiqlanq jaceuq ma, yawjuq juq mae-awq. Yawjuq juq nar ur laer, yawjuq teunav nar maqjuq ni lawr. Uqcif yawmuiq de saqlaq ma-awr hawluf ma jeq. Or, aqyuif awq สวัสดีค่ะ aqyuif awq arlawr, guiqlanq huiqma arlawr, shar tsaf naeqlaf yuf arlawr, tiq ghaq tirghaq ghaq yurgeuf nyani gharduq. Ok, jawrnan ngae nan aqdui pyaq nae ghaq za-eu lof-aer ghaq yurgeuf lar ma de. Pirpeuq laer-euq jeq aqyuif burcuf laer aqyuif laer nar, iqnan cawvnar tir deuq naeq-aer maqbawq bawq ngae jir ni ghaq ya yurgeuf ma arlawr, aqdui ha nar arlawr. Aerkhawf nymq-mr nganyaf nyaf jir ni ghaq za-eu lof-aer ghaq uicuiv yawnymr nymr laer bif ma arlawr, yawnyaf nyaf jir ni Uqdzan dzeurlaf ngaejawr nar aqjeq-a laer, aqjeq-a laer, uqdzan aqjeq-a laer. Ghofdaef lar-eu hawr-eu huiqdzaeq dzaeq-eu zanrdawq khofdawq. Ghofdaef lar-eu hawr-eu huiqdzaeq dzaeq-eu zanrdawq khofdawq lawr, maqtaeq deuv ma. 22. 22 arlawq. Nyiq pav tiq pav. Gar nae heujeq mae arlawq. Ghaq yurgeuf-eu jeq pyeuf mae. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq arlawq, ghofdaef lar-euq garkawv hawr-eu huiqdzaeq dzaeq zanrdawq khofdawq garkawv-anr nae saqlaq lof maeq-euq lof-aer ngamaf ghaq yurgeuf lar ma arlawq. Uqdzan smq kawv jav-eu khoer ardanqbae kawv aqjeq nga tiqkawv lof gui kar-eu tiq nyiq smr. Yawbanq yawlaeq dawqtawvluf, yaerbof hawr-eu Miqyaer-euq baoq-anr maqsiq nya gar nae bae-euq mae. Nyiq, marmarni Miqyaer-anr gaq-eu tsawrhaq yawqpae jawr-eu tsawrhaq-anr aqdir gaqnya-euq mae. Smr, Sanqpaq Yeqsur-aq, mqmir aryaq dawqtawvluf jav-eu aqdir tsawrhaq hawr-eu marmarni Miqyaer mae. Aqdir tsawrhaq hawr-eu marmarni Miqyaer mae arlawq. Smq kawv tiqkawv nar ok. Aqyuif nae bae ter danqbae ma, ngaq-anr ngaq zalar nar nyiq kawv tiqkawv nya aqyuif nyir deuq de arlawq. Marmarni Miqyaer-anr gaq-eu tsawrhaq yawqha dawqpae jawr-eu tsawrhaq-anr aqdir gaqnya mae laer gar bae ghaq zalar nya arlawq. Yaerbof heudeuq lafkhoer zanrdawq khofdawq garkawv ngaeq ur taq laf aqyuif nyir deuq arlawq. Nar aqmyawfni Aqda Miqyaer nae bifnaeq-eu, Morseq bae bifnaeq zanrdawq khofdawq nar beu tserdawq mae lawr. Tserdawq khoer, ngar nawmaf-euq Miqyaer ma, ngar maqngeur nar Miqyaer nuighaq taqbi jawr laer aqduimaf siqnya luf-eu zanrdawq khofdawq tserdawq nar, tserdawq heu lafkhoer nae Yurdav tsawrhaq teu arlawq aqyawfmaf-euq zanr aqjeq jeq dawvlanq-aer nga nar 613, zanrdawq khofdawq teu 613 dawq lavlanq-aer nga. Nar, taqmr de, taqjanr de, maqjanr khmq-a de laer aertaq-eu taef-aer, 365 pov aertaq nga. 365-aer nar beu, bala tiqsiq lafkhoer 365 nan jav mae lawr aqyuif nyir deuq. Arlawq, tiqnan tiqpov tiqpov tiqpov. Tiqkhof la, tiqkhof 365 nan, tiqkhof 365 nan aermawf geuf aqyuif nyir deuq guiqlanq huiqma arlawq. Heumyav ghaq bae jawr-eu lof bae-aer noeq laer ma arlawq. Tiqkhof 365 nan jav-eu teu, 365 pov, taqmr taqjanr taqshar laer heu heumyav pov-anr nga jeq aqyuif nyir deuq teu 613 pov aertaq-euq teu zanrdawq khofdawq teugar nae lawr tsawrhaq nae lavlanq-eu teu. Nar aqyuif nyir deuq haeq Yeqsur Kali par oe daefle-awr nae aqgar-anr Yurdav tsawrhaq-euq daef naeq-aer tanqpuq-awr nae, Miqyaer-euq zanrdawq khofdawq huiqdzaeq dzaeq-eu dawq aqjeq-a laer narhaq ngae, dawqtawvluf-anr yurgawv jir nae Yeqsur Kali nyiq dawq taef lar pyeuf mae-awr, nawq-euq Miqyaer-anr สุดจิตสุดใจ nawq-euq nuima dawqtawvluf, nawq-euq mawrdo dawqtawvluf, nawq-euq saflar dawqtawvluf Miqyaer-anr gaq-awq nar, yawqha mawrdo-anr gaq-awq lof yawqha dawqpae jawr-eu tsawrhaq gaq-awq laer heu nyiq kawv taef lar pyeuf mae lawr aqyuif nyir deuq arlawq. Garkawv heu-anr ngaq-anr dzawgeuf lar jeq nga nar, aqdui tsawrhaqzaq heu-aq, gardzaq garkawv lavmyaq-eu laejae nga. Gaqmya gaqma laer gar nae gardzaq garkawv lavmyaq-eu lawr heu-aq yawqha jir dzawgeuf ma arlawq. Aerkhawf ni-a Miqyaer nar, gaqma laer aer lof-aer mrdov-eu jeq pyeuf nga, gaq nar heulof yajanr mae de laer. Arlawq aqdui nar, gaqma laer haq mae tiqjeq janr gar nae dawrnaq-aer jav nga lawr arlawq. Aqmae paw coercaf danq mar heu cae laer aer-eu lof-aer, Miqyaer hawr tsawrhaq gaq-eu jeq beugar-eu teu teugar nae siqlar nga arlawq. Teumirnae gaqma laer aer-eu teu-aq, yawqha gaq mr gaq mawf paq maqghae nya ler laer aer-eu tsawrhaq-anr khawf gaq-eu jav lar mir-a lawr lawr, yanoeq tsaev lar nya. Aqjeq mirnae nar Miqyaer aqduimaf-anr gaq maeqnaeq laf-euq mirnae lawr aqyuif nyir deuq arlawq. Mirnae ngar ghaq zalar nar heu kawr sawq-anr nae ghaq zalar mir-a laer aermawf-eu jeq pyeuf ma de arlawq. Ok, ต่อไปเลย. Ngaq-anr khawfni kawr sawq-anr bae nae yalar mir-a lawr. Marmarni Miqyaer-anr gaq-eu tsawrhaq dawqpae jawr-eu tsawrhaq-anr aqdir gaqnya-eu mae laer, tmr bae nae gaq zalar ngeur nar, marmarni Miqyaer gaq-eu tsawrhaq nar dawqpae jawr-eu tsawrhaq-anr aqdir gaqnya mae laer ngae tiqjawr, teu nar, aqdui ha tsawrhaqzaq, aqdui ha tsawrhaq laer ngaq gharduq yawduir mar-aer saq mir-a lawr dzeurlaf ngae lawr. Yawqha dawqpae jawr-eu tsawrhaq laer ngae, yawqha dawqpae jawr-eu tsawrhaq teu yawmuiq khawf jawr, maqmuiq khawf jawr nga-oer. Yawqha bae nae lavcoeq lar tsawrhaq bae nae nar, yawqha nuinanq nuitaq nae huiqnav miqsher gaq khof naeq-eu laer aer teu-aq, yawduir mar saq tiqjeq pyeuf mya lawr. Aerkhawf ni Miqyaer aertaq ngeur lawr nar, aqdir aqyawf bae gaq tsawrhaq ngeur lawr nar, yawqha bae arnavni lavnar naeqlaf-awr nae arnavni lavdeuq naeqlaf khawf ni lawr, gaqnya mae laer lawr. Heulof-aer mawf nga mirnae, ngaq daefzir lafkhoer nar, dzeurlaf ngae yawqha dawqpae jawr tsawrhaq bae nae, yawqha bae lavdeuq lar nar, gaqnaeq taef maqngeur ni lawr, lavdoe khof naeq janr khof naeq lof ghae heu myaq dzaeq mya lawr nar, mirnae aqnymr ya siqduq lar-eu, siqduq lar ngae tiqjawr, yawqha dawqpae jawr tsawrhaq yawqha aqda aqma deuq maqaer, dzeurlaf ngae maqgaq nya lawr khawf ni lawr. Aqnymr nar, Miqyaer baenae aqdir gaq lar aqdir janlar-eu tsawrhaq ngeur lawr nar-awr, jeq yawqha bae lavdeuq lar-eu tsawrhaq baenae lawr, aqdui-aq ghawqshaq gaq-awr nae iqbax pyaeq-awr nae, yawqha bae parya guiqlanq sharcaw naeq heulof-aer yajanr naeq nga laer heulof-aer ghaq yurgeuf jeq pyeuf ma. Ngar nar khawf ni gar aqjeq lof durni ngar-awq naqba nyiq bae dzawgeuf ma lawr. Uqdaef lar-awq hawr nae huiqdzaeq dzaeq yardawq khofdawq-awr nae aqda lof nae maeq gar nae naqba nyiq nar khawf ni, marmar ni Miqyaer-anr gaq-eu tsawrhaq, dawqpae jawr tsawrhaq-anr aqdir gaqnya mae aer tiqjawr. Nar jeq-euq ya aernar, yawqha daefzir nar yawmyaq jeq taf-ir ma lawr. Aqjeq mirnae nar, marmar dir Miqyaer gaq-eu tsawrhaq nar yawqha dawqpae jawr tsawrhaq-anr gaqnya mae aernar, ya aernar ngar-awq awqshoe aryuif daeflif nae aerluf durni lawr. Yawqha yawdoer janr khofnaeq-a nar, yawqha yawdoer janr khofnaeq ma laer tmq noeq nya-awr nga beuba nar. Aerlof khawf ni nan heugar tiqtiv Jarlif parya jawr nae tiqjawr yawmyaq pov noeq lar nar, Miqyaer Yeqsur Kali lawr. Miqyaer Yeqsur Kali-anr bi ghae ka nae aqdui gharduq bi kanr shir le-eu gar par noeq khof ngae, Miqyaer laer Yeqsur laer taef, Yeqsur Kali lawr, aqyawf bae muirlar-eu tsawrhaq jawr lawr khawf ni, aqyawf gaq-eu jeq nae gaq luf durni lawr. Khoermirnae, yawmyaq pov ngaq-euq daefzir nar khawf ni, Yeqsur Kali-anr hawgeuf lafkhoer, yawmyaq pov yawqha aqcawq-anr maqgaq nya lawr khawf ni, Yeqsur Kali-aq yawqha bae yawdoer janrnaeq-eu tsawrhaq-anr gaq luf durni, yawqha daefzir-awq ni, aqlof-aer aqcawq yawmyaq jeq aer doer lar lawr khawf maqngeur nar janr doer naeqlaf-awr nae, jeqpaq janrnaeq lar lawr khawf ni, tiqjeq maqngaeq khawf ni Miqyaer-euq gaq jeq nae gaq ghaq nar muiqdzaeq nga laer tov-aer ghaq yurgeuf jeq pyeuf ma daef lawr. Iqnan khawf ni arlawq, aqgawr jarnawr tiqdeuq maeqbawq bawq gar khawf ni dzawgeuf jeq ya aer ma arlawq nar teumirnae, saqlaq lof nae jawrnan ngae nan guiqlanq dawqmaeq-eu gar nae tafler-awr nae dzawgeuf-eu jeq khoer, ngaq nae ghaq za-euq khoer aqyuif aqnyir deuq baenae khawf ni jagaq naeq mawf mir-a arlawq. Aqgeujeq nga aernar, hawrjeq yawbanq yawlaeq dawqtawvluf, hawrjeq yaerbof hawr nae Miqyaer-euq baoq-anr maqsiq nya gar nae danqbae-eu aer heu, heugar nae khawf ni dzawgeuf nar nyiq jeq tiqjeq nae khawf ni aerlawq, marmar ni Miqyaer-anr gaq ma laer aer-eu tsawrhaq lawr, yawqha hawrjeq dawqpae jawr-eu tsawrhaq-anr aqdir gaqnya-eu aer-eu heugar heu khawf ni, heugar nae awq ni dzawgeuf ma arlawq. Naqba tiq hawr nae naqba nyiq-anr keuvni, dzeurlaf ngae aqdui ha Miqyaer-anr maqsiq duq ni mrbanq mrlaeq-eu jeq khawf ni ghawqmyani jav mir-a lawq. Nar teumirnae, khoergawr nar Miqyaer khawf ni iqbax pyaeqnaeq mae arlawq. Aqdui ha Sanqpaq Yeqsur hageuf-awr Miqyaer-anr janlar ngae tiqjawr, yaerbof gui-awr, Miqyaer baenae siqnya, Miqyaer-euq baoq aqjox ghae-eu Miqyaer, Miqyaer aqdui ha-anr bae-euq Miqyaer, yawqjeq navluf janrnya-awr yawqjeq navluf bae-euq Miqyaer mae laer siqnya lar ngae tiqjawr, aqdui ha-euq daefzir khawf ni parlar-eu jeq javlar mir-a arlawq. Nar teumirnae, Miqyaer-anr maqsiq nyani janr dzeurlaf-euq khoernar Miqyaer khawf ni iqbax pyaeqnaeq mae arlawq. Aqdui ha sharpyaeq ngae nar teumirnae, nar Miqyaer siqnya lar-awr nae, Miqyaer janlar-awr nae, iqbax maqya mr-a lor mq nar iqbax mr nar-aq, siqbur lor ma gar ir-a lor laer teu khawf ni tov taef khawf maqngeur-a arlawq. Aqdui ha Miqyaer-anr jan-awr nae, Miqyaer gar mr ma laer khawf ni yawmyaq pov mrbanq lar-eu yawmyaq pov laeq ir-eu jeq khawf jav mir-a. Aer-eu khawf ni aqdui ha mrlaeq ngae tiqjawr, kawrma-aer iqbax noeqpov noeqpar-awr nae kawrma-aer iqbax sharpyaeq-eu hmq teu ngae, teu hmq maeq ter yasiq nya nga arlawq. Nar teu ngae, aqdui ha aqdir aqma noeqpov noeqpar-awr nae iqbax sharpyaeq ngae tiqjawr Miqyaer khawf ni iqbax pyaeqnaeq laf-awr nae, aqdui ha iqbax mr dzeurlaf-euq yaf khoer khoerkawv-anr maqpar mr khof-ir ni gharduq ya laejae dav nga, yawmuiq paq-aer ya mr dav muiq nga laer dzawgeuf ma lawq. Nar nyiq kawv tiqkawv nae nar khawf ni, marmar ni Miqyaer gaq-eu tsawrhaq laer aer-eu khoer lawr nar, Miqyaer gaq nar yawqha dawqpae jawr-eu tsawrhaq-anr khawf ni gaqnya mae laer aer-eu teu lawr. Nar, tsawrhaqzaq-anr gaq-eu aer taq, tsawrhaqzaq-euq gaq-eu jeq taq, yawdui baw-awr nae jir-eu baw nya aerlawq. Aqjeq mirnae yawdui baw-awr nae jir-eu baw nga aernar, aqdui ha tsawrhaq tiq ghaq-anr gaq ngae tiqjawr, aqdui ha gaq ngae tiqjawr, aqdui ha baenae yawmuiq jeq taef-aer maqjanr naeqlaf nya aerlawq. Yawdoer jeq janrlaf ngae, nuima narlar paq-aer ghae jeq janrlaf ngae, gaq-eu jeq khoer 100% laer aer ngae tiqjawr, 50% gale-awr nae, nar tiqkhaeq tiq yaq barkeuv nar-aq, aqdui ha-anr baenae janrdoer naeqlaf, ngaeqdoer naeqlaf, aqdui ha-anr maqngeur gar ja-ir maqngeur nar, maqmuiq jeq janr janr aqdui ha-anr baenae nuima lavnar naeqlaf nar, par ga awle par ga awle-awr nae, tsawrhaqzaq-eu gaq jeq heu jir lar-eu baw nya laer tiqnan keuvlar ngae laer, teumirnae ngar yawqha yawqha sharnoeq nae aer ma lawq nar. Teumirnae aerkhawf ni aqjox janr nae tsawrhaqzaq tiq ghaq-anr baenae gaqnya paq nga, yawqha dawqpae jawr tsawrhaq-anr gaqnya paq nga laer aernar khawf ni, tsawrhaqzaq-eu gaq-eu jeq nae maqngeur arlawq. Miqyaer-euq gaq jeq nae gaq ngae tiqjawr, maqgaq nanr paq-aer ghae-eu deuq khawf ni gaqnya lar nya arlawq. Maqhaw nanr paq-aer maqcawba mawf paq-aer ghae-eu tsawrhaq-anr khawf ni gaq nanr lar cawba naeq arlawq. Aqjeq mirnae aernar, tsawrhaqzaq-eu gaq jeq nae janrnaeq-eu jeq pyeuf-eu maqngeur-eu mirnae lawr, Miqyaer-euq gaq jeq nae mrnaeq sharnaeq-eu jeq janrnaeq-eu jeq pyeuf mirnae, teumirnae Miqyaer gaq-eu jeq aernar, li-eu maqbaw yawdui maqbaw-eu jeq pyeuf-eu mirnae arlawq nar. Teumirnae aqdui ha aqjeq mr-eu sar maqkaq yawqha zaqdeuq-anr mr aqnymr ngaq ha murcaq nmr cu maqaer, Jarlif joe zaqdeuq-anr haw teu maqaer ma. Zaqdeuq heulof taq janr de, heulof taq ghae de laer aer ngae tiqjawr, iqnan aernar nyiq shawq par janr mae aerlawq nar. Teumirnae iqnan aernar nyiq shawq par janr, nyiq shawq par aernar aqsarpaeq par janr laer ghae tov janr mae aerlawq nar. Teumirnae aqdui ha tsawrhaqzaq-euq ความอดทน aer nga, or taeq-eu jeq maeq-aer gaq jeq aer mae, aqjeq mirnae maeq khawf maqnarhaq, aqjeq mirnae aer khawf maqnarhaq, tsawrjeuq yawrjeq nga laer aqdui ha ghaq baq baq lar nga. Tsawrhaqzaq-euq pawnae sharnoeq nar. Aerkhawf ni aqdui ha Miqyaer-euq gaq-eu jeq nae Miqyaer-euq gar mr lafkhoer Miqyaer-euq gaq-eu jeq nae mr ngae tiqjawr, jantaeq or taeq-awr nae aqyawf ha bimuiq bi parlar gar hawmawr mawf-euq mirnae, bimuiq bi parlar mawf mirnae, Miqyaer-euq gaq-eu jeq nae mr ngae tiqjawr khawf ni laer mr-aer le tsaf davlef nya nya laer teugar dzawgeuf ma arlawq. Aqmeq. Mirnae arlawq. Ardanq bae kawv nar, yawbanq yawlaeq dawqtawvluf Miqyaer-anr oejeq yaerbof yaerdawq hawr-eu Miqyaer-euq baoq-anr maqsiq nya-eu gar nae danqbae mae laer aer-eu khoer, maqsiq nya-eu laer aer-eu teu aqyuif nyir deuq ghawqmya jeq-eu ความหมาย laer dovlar jeq. Maqsiq nya-a taq marmar dir maqsiq nya-eu, marmar dir maqsiq nya haw-eu maqgaq haw-eu, maqtoeqciv haw-eu mawr haw-eu teu nar bo maqsiq nya nga lawr. Nar nyiq jeq tiqjeq maqsiq nya-eu teu nar, maqhageuf-eu, yagaq khawf maqhageuf-eu, nuima maqpan-eu, nar nae aqyaer maqhuiq-eu lawr, aqyaer maqyur-eu lawr. Teugar khawf ni-aq, teu bo iqbax dawqpaeq duqpur laer siqlar mir-a lawr arlawq. Maqsiq laer aer ngae tiqjawr คือคำแก้ตัวดีๆ laer pyeuf-ir nga arlawq. Teumirnae aqduimaf daefzir heu arlawq maqsiq laer aer-eu teu armyav jeq nya jov nya laer jir ya yanr nya aqyuif nyir deuq de arlawq. Maqsiq laer aer-eu teu aqgar nae lar-euq nya dawqpaeq duqpur hmq laer lawr arlawq. Teumirnae Miqyaer-anr maqsiq nya-eu, Miqyaer-anr maqhageuf-eu, Miqyaer-anr nuima maqpan-eu maqngeur nar khawf, ngar siqnya mawf-eu navni taef-aer siqnya-eu, ngar siqnya navni taef-aer hageuf-eu laer heujeq-aer laf aqduimaf yandaeq ni ya tser mrlar nya aqdui ha nuima lafkhoer arlawq Miqyaer dzerlov ni nuima dzerlov ni sheuq saqma burcu nae aer-eu lof-aer, Miqyaer-aq dzerlov ni aqduimaf-anr gaq naeqlaf-eu dzerlov ni nawq-euq iqbax yawjawf nawq-euq iqbax yawdoer lof gar ma heudeuq dawqtawvluf aqyawf gaq-eu jeq nae tsiqshawr naeqlaf jir nga khoer arlawq. Nar aqdui lawr nae aqdui tiq ghaq paq-anr gaq-aer khoer arnavni nya laer heu landaeq ni ya sharnoeq lar nya arlawq. Nar dawqpaeq ya taqlar-eu nar beu aqdui Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq arnavni siqnya-awr nae, Miqyaer-euq baoq arnavni siqnya le laer gar nae ir mir-a lawr arlawq. Mirnae Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Ok. Mqcar pov-aq Kalizaq jan jeq pardmq le ur ma. Nawnyaf nyiq-aq, aqgeu ghaq baeqter ghaq yur le laer ghaq bif ma haeq aqgeu ghaq baeqter. Ok, tov nar aqli arzif baeqter geuf ma dzer de arlawq. Ok, mqcar pov aqdui pyaeq-a. Dmr. Ok. Haeq laer yajanr jeq nga tov nar. Sanq ni. Teulof nav mawrlar-eu jeq nga de. Ok, urjeq iqnan uqdzan nar, aqyawfnyaf nyiq-aq ngaeqlar-eu iqnan uqdzan nar aqyuif nyir deuq arlawq. Dzawqdeuv nyiq-anr bae lekeuv taq ngaq heu Kalizaq jan-anr jeq arlawq. Dzawqdeuv tif-anr nae dzawluf-eu khoer lawr. Myavmyav lar ur deuq nar dzawqdeuv tif nar ngaeq ครบ jir nga. Nar aqyawfnyaf nyiq-aq nar dzawqdeuv nyiq-anr bae danqbae lar nga arlawq. Dzawqdeuv nyiq-eu uqdzan nar, aqdir daefluf-eu Miqyaer laer nga aqyuif nyir deuq. Aqdir daefluf-eu Miqyaer, aqdir daefluf-eu Miqyaer garkawv danqbae-awr nae dzawgeuf lar ma arlawq. Teumirnae aqnyir arzif bae aryamq bif ma de. Jarlif tiqdeuv tiqkawv lof-aer aqdui ha guiqlanq ma. Khoerba haw de li de nar marcaev marcaev-aer ngaeq-awq-a. Aqdui pyaeq nae tser ghaq jeq nae jawrluf nga. Marcaev marcaev-aer ngaeq-awq-a. Jarlif tiqdeuv guiqlanq ma aqdui ha tiqkawv lof-aer. 1 Tivmorseq deuvma 1 deuvyaq 17. Tsawrhaqzaq-anr maqmawr lar-a. Maqmawr lar-aer maqsiq nya-eu uqmaq maqbyav yarzir-euq sanqpaq pyeuf-awr, aqyawf tiq ghaq taef-aer yasiq tsawrganr byan-eu Miqyaer-anr le-eu maqbaw ni yawzeu baw-awr, aqyawf-euq yawshaef khanqsaer-anr jaceuq kar-eu. Aqmeq. Heu nar, aqdir daefluf Miqyaer aqjox ghae nga laer, Miqyaer aqdui Miqyaer aqjox ghae nga laer aqdui tiqkawv lof-aer dzawgeuf ler nyani gharduq aqdui dzawgeuf jeq tiq ghae ir-eu ma de lor. Dzawgeuf jeq tiq nar khawf ni, Miqyaer-aq saflar yawsanr mae laer taq. Mir-aer Yorhaq deuvma 4 deuv yaq 24 lafkhoer lof-aer taq. Miqyaer-aq saflar mae. Khoermirnae, aqyawf-anr uqduq khartanq-eu tsawrhaq saflar-euq lafkhoer hawr-eu yawtsaq yawdawr-euq lafkhoer uqduq yatanq-euq mae. Gar aertaq lof durni lawr. Aqdui jan-eu Miqyaer-aq maqmawr lar-eu Miqyaer lawr. Aqjeq mirnae nar, aqdui Miqyaer-aq saflar mae laer aqdui aertaq lof durni, aqdui jan-eu heu-aq aqdui Miqyaer aqjox ghae nga laer aqdui jan lof durni, aqdui janluf Miqyaer nar saflar mirnae, aqdui aqyawf khartanq, aqyawf-anr uqduq khartanq-eu tsawrhaq saflar-euq lafkhoer hawr-eu yawtsaq yawdawr lafkhoer aqyawf-anr uqduq yatanq nga lawr mirnae, Yorhaq deuvma 1 deuv yaq 18 lafkhoer taq nar gar yaerbof ardeuv maqanr nga de lawr. Mirnae gar taq nar, tsawrhaq tiq ghaq-aer Miqyaer-anr maqmawr haw-aq, Aqda-euq bawkhanr anr-eu, Aqda bawkhanr-eu lafkhoer jawr-eu zaqyo tiq ghaq taef nae Miqyaer-euq garkawv cafgaq le-euq mae. Gar yaerbof-eu deuq lafkhoer byacaev aertaq-euq, aqdui tsawrhaqzaq tiq ghaq-aer Miqyaer maqmawr haw-aq jeq. Aerlof khawfni, Miqyaer-euq bawkhanr lafkhoer jawr-eu ghaq nar khawfni Yeqsur Kali mae lawr. Yeqsur Kali mirtsaq khoertav zafkale-awr nae, Miqyaer har pyeuf lof pyeuf-awr nae aerkhawf aqyawf shiqshaq pir nae daefle-eu baqda mirnae aqyawf yawmyaq jeq yadaq mae. Aerkhawfni, Miqyaer nar saflar baw-awr nuima khawf baw mae lawr. Mirnae, heulof-aer aertaq lof durni, aqjeq aertaq nga nar, aqyawf bawkhanr lafkhoer anr-eu Yeqsur Kali-aq, zaqyo tiq ghaq taef mirnae aqyawf Miqyaer-euq garkawv aqdui mirtsaqzaq-anr cafgaq le nga. Khoermirnae aqdui jan-eu jeq nar aqdui Miqyaer-aq saflar taef mae laer lawr. Aqjeq mirnae nar aqdui kharjan ghaq mirtsaq khoertav beu yawmyaq jeq-eu Miqyaer jawr mya lawr. Aqjeq mirnae nar tanqpaq aqma mawrkawr maqaer nar, lawrcif yanr par-eu ngae khawfni naeq-aer uqduq tanq-eu laf maqaer hawr-eu, mawrner uqduq tanq-eu laf-eu jav mya lawr. Aerkhawfni, aqdui Kali-aq yajan tiqjeq nar khawfni aqdui Miqyaer saflar mae laer lawr. Saflar aer nga laer-aq gar maqur nya Miqyaer maqnga de. Aqdui Miqyaer gar ur nya mae. Aqjeq mirnae nar mirtsaq tanqkhawr heu aqyawf nae zanqler paq-aer ghae jeq baetaq. Khoermirnae, aqyawf-anr kharjan-eu tsawrhaq aqdui lafkhoer kakhof jeq za-eu lafkhoer arsaq saq-aer ngae aqdui Miqyaer-eu dawqpae yale jeq ngae tiqjawr laqcaer jeq jav nga laer lawr. Mirnae aqdui dzawgeuf jeq nyiq-ir bae le-awr ma. Miqyaer tiq ghaq jawr-eu mae, Miqyaer tiq ghaq taef-aer jawr-eu mae. Gar aqsur ba aer yaq lof durni lawr. Mirtsaq tanqkhawr lafkhoer parhaw lef ngae, Miqyaer aqdui Kalizaq beu Miqyaer beu tiq ghaq jawr taef mya lawr. Aerkhawfni aqcawq yanr parhaw lef ngae mirtsaq tanqkhawr parhaw lef ngae tiqjawr Miqyaer-euq myavyaer jawr mya lawr. Tanqpaq aqma mawrkawr maqaer, naeq-anr lawrsaer-eu maqaer hawr nae aqjeq laer arbawr bae uqduq tanq-eu la. Maqngeur nar khawfni, irpuq arpaf khoer aqlof-aer aqjeq tiqjeq arbar dov-ar nar khawfni uqduq tanq-eu la. Maqngeur nar, jeqzaq burlaf-awr uqduq tanq-eu la heu jav mya lawr. Aerlawr khawfni aqdui Kalizaq jan-eu jeq nar, aqdui Miqyaer daefluf Miqyaer nga laer siqnya ni gharduq-aq, aqdui jan-eu ha lawr. Aqdui Kalizaq lafkhoer Miqyaer tiq ghaq jawr taef nga lawr. Mirnae Yorhaq deuvma 17 deuv yaq 3 lafkhoer aertaq-euq, Nawr tiq ghaq taef-aer aqdir aqmar Miqyaer-euq yawq, Yeqsur Kali-aq nawqnae khaerghae lef-euq mae laer siqnya-eu khoer-aq, uqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq pyeuf-eu mae. Gar aertaq lof durni lawr. Nawr-aq tiq ghaq taef-aer aqdir aqmar daefluf-eu Miqyaer pyeuf-eu mae laer aertaq. Heu nar khawfni, yaerbof heudeuq lafkhoer yahaw lef ngae, byacaevni mawrlar nar Miqyaer-aq, aqdir daefluf-eu Miqyaer nga laer lawr. Yeqsur Kali khaerghae lef-awr, khaer lef-awr aqdui-anr bisiqnya heu-aq aqdui daef-eu jeq lafkhoer, aqdui uqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq bi yani gharduq, Miqyaer Yeqsur Kali-anr khaerghae lef-awr nae aqdui-euq gharduq bi kanr shirlef-euq laer aer mae-a. bi kamq shir le-eu khawf ngeur, Miqyaer-euq gaq-eu jeq tsaqgaq le-eu khawf ngeur nga lawr. Mirnae heugar aermawf nar, aqdui uqmaq mqbyav zir daef-eu jeq-aq, aqdui mirtsaq tanqkhawr bae nmr maqjav jeq lawr. Aqjeq mirnae nar, mirtsaq tanqkhawr-aq, heuzir jir-awr nae aqkar zir-aq maqpar jav. Aerkhawf ni mqtav nymr-anr yajawr ler ngae tiqjawr, aqdui uqmaq mqbyav zir daef-eu jeq khoer-aq, heugawr za taef mae lawr. Aqdui khar mr khar shar-eu lafsawq-anr deuq dawqtawvluf aqdui mqtav mirkhanq-anr ya yurler mae laer lof-aer aernaeq mawf mya de. Mirnae dzawgeuf jeq smr mae le-awr ma de lawr. Tiqjawr-iq parlar-eu maqbaw-a aernae tiqjawr, Yaqkov deuvma 1 deuv-aq 17, guiqlanq yawmuiq dawqtawvluf hawr-eu, khofdui pyav duidui-eu lafsawq dawqtawvluf mq-euq khoertav jawr-eu yawshaef Aqda-anr nae oe-euq mae. Aqyawf-aq, povlar parlar-eu narsmr maqbaw-aer, tiqjawr-iq maqpov maqpar lar-a. Heugar aertaq lof durni, aqdui Miqyaer-aq gaq-eu jeq tiqjawr-aer povlar parlar maqbaw-a jeq-aer lawq. Aqjeq mirnae nar, aqdui mirtsaq yaq gaq jeq par hawlif ngae, yawmyaq pov povlar parlar jeq jav-awr nae, khof-awr ghawq jeq jav mae. Aerlof khawf ni Miqyaer-euq gaq jeq-aq, aqdui-euq tiqzir tiqjawr-aer povlar parlar maqbaw-a lawq. Mirnae aqyawf-euq guiqlanq yawmuiq dawqtawvluf hawr-eu khofdui byan duidui-eu nar, yawmuiq muiqdzaeq dzaeq-eu jeq hawr-eu aqdui lafsawq dawqtawvluf khoer-aq, khoertav jawr-eu yawshaef khanqsaer Aqda-anr nae oe-euq mae. Oe-euq mirnae, aqdui lafsawq heu ya ngae tiqjawr, Miqyaer aqdui-anr bifnaeq lef lafsawq heu-aq, aqdui yuf nya nar, guiqlanq pyeuf-eu lafkhoer aqdui ya yuf mae. Aqjeq mirnae nar, lafsawq heu-anr lef ngae tiqjawr, tiq ghaq-anr nae tiq ghaq lafsawq nmr maqdur ya de-a lawq. Khoermirnae, nawq ngaq Miqyaer tiq ghaq tirghaq lafsawq bifnaeq-eu, aqdui guiqlanq pyeuf nyani gharduq hawr nae, aermawf nar heugar aqyawf nar, aqdui ha-anr gaq mirnae lawr, mirtsaq heu-awq bae-awr nae, hawr nae nar, jeqzaq maeq-aer boeqboeq luvluv, nanrma heu dawqtawv bae-awr nae, arsaq saq-aer ngae aqdui tsawrhaq yaq-anr bae luf durni, aqyawf aqdui ha arnav gaq nga laer teugar haw nae siqlar mae lawr. Aqjeq mirnae nar, aqyawf-euq gar aertaq lof durni, tiqjawr-iq povlar parlar maqbaw-a laer aertaq mae lawr. Aqjeq mirnae nar, heugar aertaq nar, Miqyaer aqyawf-aq, aqdui-anr gaq mirnae, arsaq saqlar ngae aqyawf Yeqsur Kali-eu aqyawf Yeqsur yaqyo tiq ghaq taef jawr-eu khawf ni, aqdui gharduq bifnaeq le-awr nae bi kanr shir le-eu-aq, aqyawf aqdui ha-anr arnavni gaq nga laer teugar nae byacaevni mawrlar mae lawr. Mirnae heugar nae arsaq saq ma de-a lawr. Mirnae dzawgeuf jeq bae le-awr ma. Miqyaer aqjox ghae lar nae dzawgeuf jeq tiq nar khawf ni, Miqyaer-aq saflar yawsanr mae. Nyiq, Miqyaer tiq ghaq taef-aer jawr-eu mae. Smr, tiqjawr-iq parlar-eu maqbaw-a. Heu smq kawr gar nae-euq nawr ghaq zalar geu kawr nya. Naqba nyiq, ok, aqjox ghaq zalar nya. Aqjeq mirnae nar teu, aqjeq mirnae ghaq yar nga nar teugar teu nar khawf ni, Miqyaer smr tiq Miqyaer jawr nga lawr. Aqjeq mirnae nar, Aqda Miqyaer yaqyo Yeqsur yawshawr saflar-awr nae lawr. Miqyaer nar bae ghaq pyeuf-awr nae Yeqsur Kali nar kakhof le ghaq hawr nae, yawshawr saflar nar aqdui-anr bi cawba le ghaq laer durni lawr. Miqyaer heu aqyawf tiq ghaq taef-aer jawr-eu lawr. Yawmyaq pov ngar ya aer le nar, ngar pae shuir yar khawf ni ya aer nar uqduq tanq-eu ma lawr. Aqjeq mirnae nar, ngar sanqbof jawr ngae tiqjawr lawr. Ngar nar irkanr jawrjawr maqhuiq lar lawr. Nyiq dar smq dar keuv-aer nar ngar saqlaqma ha naeq-aer jawrjawr huiqlar-eu lawr. Ngar tsawrjeuq jeq-eu baqda mirnae, irkanr maqjawr nya baqda mirnae. Mirnae nar saqlaqma ha nar khawf ni pae shuir yar uqduq tanq lawr mirnae, aqyawf ha uqduq har tanq lof tanq, jawrnan nav nar ngar irkanr guiqlanq sharler laer ya uqler-a lawr. Khoer yanr maqngeur, heu yanr maqngeur laer ngar jawr yaf ma lawr. Aerkhawf ni heugar yajawr le ngae tiqjawr, ngar siqnya lar nar, aqdui Kalizaq Miqyaer tiq ghaq taef-aer uqduq yatanq-awr nae, Miqyaer-aq khofdui byan duidui-eu tiq ghaq nga laer heugar lafkhoer gar ghaq yurgeuf jeq pyeuf ma. Heugar arlawr arciv ja shaw mawf-eu nar gar deuv aqyawf nae dzawgeuf-eu jeq smq kawv yurlaf nga lawr. Iqnyir deuq lawr nar ardanqbae kawv nar beu Miqyaer-aq saflar mae laer gar bae lawr. Gar Yorhaq deuvma 4 deuv ya 24 lafkhoer nae aertaq-euq heugar nae uicuiv civ ja shaw mawf nya arlawr. Miqyaer-aq saflar mae laer aer-eu teudawq bae lawr. Iqnyir deuq Miqyaer-aq saflar mae laer aer-eu khoer-aq, saflar laer nar beu aqdui ha guv-eu nuima pi-awr nae sharnoeq lef nar beuguv lar paq mya lawr. Saflar yawhae-a jer de, saflar yawjeq jeq-a jer de laer, naef-eu saflar anr jer teu, piser-eu saflar anr jer ghawqmya jeq noeqkhar za mya lawr lawr. Aerkhawf, yaerbof heudeuq-euq dawqtsuif, Miqyaer-aq saflar mae laer aer hmq dawqtsuif nar, aqyuif nyir deuq de arlawr. Miqyaer-aq tiqjeqpaq nae bi uvlanr taq-euq Miqyaer maqngeur nga, aqyuif nyir deuq arlawr. Saflar pyeuf nar beu, aqgar awq jawr nya nga tiq yamq lafkhoer. Yawqgar navluf jawr nya, yawqjeq navluf siqnya, yawqjeq navluf mrnya nga tiq yamq lafkhoer. Saflar pyeuf-eu Miqyaer, Miqyaer de arlawr. Miqyaer-aq yawqgar navluf jawr nya-awr nae, saqtaq tir nae lor, aqkaq nae lor, jawrduq jawryar nae lor, aryamq nae lor laer bi uvlanr taq-euq Miqyaer maqngeur nga laer mawf-eu geuf le. Miqyaer saflar pyeuf-eu teu, teulof-aer pyeuf nga laer. Arlawr, yawqjeq yawq-eu saflar par jawr lawr khawf, Miqyaer-euq saflar lof-aer maqkeuv-a, aqyuif nyir deuq. Arlawr, nar, yawqgar navluf, aqyawf tiq yamq lafkhoer taef-aer nymq-mr Miqyaer aqduimaf naeq-aer jawrluf-aer, aqgar aqyuif nyir kanr jawrluf deuq nae-awr jawrluf beu. Yawqgar navluf aqyawf uvlanr luf beu. Khoer-aq Miqyaer saflar pyeuf-eu baqda mirnae uvlanr nya nga, aqyuif nyir deuq de. Arlawr, haeq aqyawf bisiq bimawr-eu jeq iqnan, aqduimaf heugar daefluf-eu jeq za-awr nae aqduimaf-anr heulof bimr nya-euq lof-aer, aqyuif aqnyir deuq khawf ni aqnymr tiqghaq navnav beu mqcoeq laeq ciqluf maqsiq lawr, tiqghaq navnav beu sheuqjov jovluf maqsiq lawr, tiqghaq navnav beu aqjeq janrluf maqsiq. Aerkhawf, nawr khawf Miqyaer uvlanr lafkhoer jawrluf mae. Miqyaer nawq naeq-aer jawrluf mae. Miqyaer aqdui naeq-aer jawrluf mae. Teumirnae, Miqyaer-aq saflar mae laer aer-eu khoer, saflar pyeuf-eu khoer aqjox-aer la laer bimawr mawf nya nga nar, teumirnae yaerbof lafkhoer aertaq-euq lof-aer nar, Miqyaer-aq saflar mae aer-eu teu, saflar pyeuf-eu teu-aq, yawqgar navluf jawr nae, yawqjeq navluf siqnya-awr, yawqjeq navluf-anr mrnya-awr nae, aqyuif nyir deuq, yawqjeq navluf mrnya-eu laer aer-eu aer nga laer beu, maqmuiq maqdzaq-eu jeq beu Miqyaer maqmr nga lawr, Miqyaer yawmuiq mirnae. Yawdoer jeq-aq Miqyaer maqmr nga, Miqyaer yawdoer mirnae, oejeq yawdoer maqngeur mirnae lawr, Miqyaer yawmuiq mirnae lawr, Miqyaer yawdoer mirnae laer ngaeqlar-eu nya siq. Miqyaer yawmuiq mirnae, Miqyaer yawdoer jeq maqmr-a, aqyuif nyir deuq. Maqpyeuf ler nya lawr. Yawshawr jeq-anr maqshawr-eu jeq nae laer lavkeuq ler aer khoer maqpyeuf ler nya. Maqshawr jeq keuq ler nya-euq ngeur-eu nar maqpar shawr mae. Aerkhawf Miqyaer-aq yawshawr-a. Yawshawr saflar laer aertaq teumirnae Miqyaer-aq saflar mae laer aertaq-euq baqda mirnae, yawqgar navluf jawr, yawqjeq navluf siqnya-awr nae, yawqjeq navluf mrnya-eu Miqyaer nga arlawq nar, Miqyaer-aq saflar mae aer-eu teu nyiq jeq tiqjeq-aq, tiqjeqpaq nae laer bi kaflanr nya-eu jeq maqngeur nga lawr. Aqduimaf laer tsirkanq dof-awr tur cuf nae Aqda Miqyaer-eu gar oe-awq laer kur nya-eu jeq maqngeur nga lawr, Miqyaer nar beu. Arlawq, teu-aq, yawqjeq yawq saflar pyeuf-eu nga. Shirdzeur-euq deuq saflar maqngeur nar, naef saqdaq-eu saflar taq janrbanq janrlaeq taq-eu gar pyeuf nga. Aerkhawf Miqyaer saflar pyeuf-eu Miqyaer-aq, yawqgar navluf jawr, yawqyamq navluf jawr khoer tiqjeqpaq nae laer maqbi uvlanr taq nga. Aqyawf ghaq uvlanr ghaq pyeuf-eu baqda mirnae, aqyuif nyir deuq de arlawq, ngar heukawv bae ja shaw mawf nya laer le. Dzaeqlar deuq nar nymr saq ma murcuv nae khawf arciv bi lanq taef-a arlawq. Heugar Miqyaer aqdir daefluf-eu Miqyaer mae, heugar nae tafler-awr nae arlawq, aqdir daefluf-eu Miqyaer nga laer siqlar nga nar, Miqyaer-anr bae nae bae-euq tiq ghaq maqjawr laer lawq. Ardanqbae ngae nae Miqyaer daefluf-awr, arsaq saq ngae keuvni Miqyaer daefluf mae laer, ardanqbae-awr arsaq saq-eu ghaq Miqyaer mae laer heugar dzawgeuf ma lawq. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer bae nae yawqjeq navluf baebuiq luvluv mqmir dawqtawvluf Miqyaer nae bae-euq mirnae, Miqyaer bae nae bae-aq laer tiqgar ya Jarlif lafkhoer-anr ni maqbof-anr taq-a lawq. Yawqjeq navluf Miqyaer nae bae-euq mae laer Jarlif lafkhoer bof-anr taq mae. Ardanqbae jeq seule gar nae, mqmir nanrma dawqtawv mirtsaq baebuiq luvluv iqmalavshav dawqtawvluf seule-euq gar nae, aqdui ha Jarlif-anr gui nar-aq siqlar mae lawq. Miqyaer nae dawq bif-awr nae bae-euq mae laer nar teumirnae, aernaeq mawf-eu nar, Miqyaer-aq ardanqbae-eu ghaq pyeuf-awr nae arsaq saq-eu ghaq khawfni pyeuf mae laer nar, saflar aer-eu gawr tafler nae khawfni ngeur mae lawq. Saflar aer-eu nar, tsawrhaq yaqlor siqsaq jir maqbaw ni jawr-eu mirnae saflar laer aqdui ha sawr-eu ma lawq lawq. Nar teumirnae, mqmaq maqbyav yarzir daef-eu Miqyaer laer khawfni, heugar nae khawfni dzawgeuf ma lawq. Nar teumirnae, yawdui maqbaw-eu Miqyaer laer uqshoe khawfni ja keuv dzeur mya lawq. Yawqjeq navluf janrnya-awr, yawqgar navluf ni jawr nae, yawqjeq navluf siqnya-eu Miqyaer mae laer nar teumirnae, Miqyaer bae nae tiqjeq nae, Miqyaer heulof ghae paq, heulof janrnya taef paq, heunav ni taef paq laer aqdui ha nuinoeq tsawrhaq-euq nuinoeq taef nga heu nar lawq. Miqyaer bae nae nuinoeq noeq heu lawq lawq. Aerkhawfni, Miqyaer aqdui ha nae har noeq lof pyeuf mae laf aernar maqngeur-a. Miqyaer pyeuf-eu Miqyaer mae laer aernaeq mawf nya lawq. Guiqlanq huiqma lawq, aqnyir aqzif saqma murcuf khawf ni-a. Ok, aqnyir daeqli bae aryamq bif ma de. Nawq-euq uqdzan jeq le laer, ok. Dawqshawq puq ma de lawr. Nar-euq se gar, aqnyir-aer zif nae maeq dzeur yaq gar nae, aer le nar, aqdir daefluf Miqyaer teu nar lawr. Aqdir daefluf Miqyaer laer aer gar nae ngaq-euq garkawv uqdzan nar, baoq huiq pyeuf-eu Miqyaer-euq tsawrmyanr laer pyeuf mae lawr. Miqyaer tsawrmyanr teu baoq arnav huiq nga laer lawr. Heulof-aer aerjeq pyeuf nga nyir dawq. Ghawqmya myanr jav mae aqdui ha maqsiq jir nya jeq khawf ni ghawqmya jav-awr nae, aqlaer ghawqmya artser aryar tsawrmyanr nae jav mae lawr. Naqgawv lavsav taq-eu Miqyaer maqaer, laeqhmq lavsav taq-eu maqaer nar, nuisar bif-eu Miqyaer maqaer laer ghawqmya jeq lawr. Aqdui ha ghawqmya jeq jav mae lawr gar nae, oeqkawv aerghaq ni yurdov laf jeq pyeuf ma lawr gar nae, ngaq-euq nar khawf ni, ngaq-euq arjanq nar khawf ni, baoq huiq pyeuf-eu Miqyaer-euq tsawrmyanr laer aer gar nae, dzawgeuf tif lafkhoer baenae anrler jeq pyeuf ma lawr. Dzawgeuf tif nar khawf ni, Yahweh Yirle, Yahweh Yirle laer aer nar-aq, laeqhmq naeqlaf-eu Miqyaer laer aer jeq pyeuf mae lawr. Laeqhmq naeqlaf-eu Miqyaer laer aer ngae tiqjawr, aqjox lof-aer laeqhmq naeq nga laer, aqdui-aq gar Ardanqbae deuvma 22 deuvyaq 14 tiqkawv lof-aer guiqlar ma lawr. Jawrduq khoershawr-anr Sanqpaq Miqyaer lavsav taq-euq laer Aqbyaqhaq myanrnaeq-euq mae. Sanqpaq Miqyaer-euq gawqjawq-anr Sanqpaq Miqyaer lavsav taq-euq mae laer iqnan keuvni aqcawq dawqdaq daq-eu luf-eu mae. Heugar heu nar-aq, garkawv hmq nar-aq, Aqbyaqhaq-anr nae aqyawf li Irtsav-euq garkawv pyeuf mae lawr nyir dawq. Heu nar-aq, Aqbyaqhaq nar aqyawf aqyawfnyaf, aqyawf lawr arkhof kawvlar ngae hawr taef-aer Miqyaer nae aqli tiqli bifnaeq laf. Aqli le tsawrmyanr nar Irtsav pyeuf-a. Hawr nae bifnaeq lar nae tiqtiv keuvlar ngae tiqjawr, Miqyaer nar-aq, Aqbyaqhaq-anr baenae lawqhaw-euq laer khawf ni ya aer nga lawr. Aqyawf bae nuijan arnavni taq nga laer Miqyaer nae lawqhaw jeq pyeuf nga. Aqbyaqhaq baenae aqyawf li teughaq sheuq-awr nae, aqyawf baenae lawrduq-anr, gawqjawq tiqjawq jav nyir dawq gawqjawq khoerjawq tsawrmyanr nar-aq, Morliryav gawqjawq, gar baenae le-awr nae jawrduq khoershawr baenae aqyawf li sheuq nae nae aqyawf gharduq lawrnaeq laf laer, heulof-aer aernaeq-aq Miqyaer nae lawr. Heulof-aer aernaeq ngae tiqjawr Aqbyaqhaq nar, aqjeq mirnae aqli tiqli bifnaeq laf taq, aqjeq mirnae tov lof ya lawr-a, nawq nae bifnaeq laf ni aqjeq mirnae sheuqkhof tov lof maqtor-aq lawr. Aqyawf nar, Miqyaer nae kar aer lof-aer aqyawf nuijan anr tiq hmq nar-aq, aqyawf aqli-euq danzar tiqjeq paq paq laeqhmq taq paq laer aqyawf nuijan anr-eu paq lawr. Nae aqyawf aqli sheuq-awr nae hawr nae aqyawf zaqkhav nyiq ghaq laer sheuq nae gawqjawq khoerjawq le nga. Nar-aq, heulof le-awr nae yawqjeq navluf laeqhmq lavsav taq jir-awr aqyawf aqli baenae lawr, aqyawf lawr-eu laer mirshaer nae lawr, ghawrmawf ngae tiqjawr Miqyaer aqyawf uqtaf khaer baenae khaer ghae le-awr nae bi lavnaq le-a. Uqtaf khaer aer aqjeq laer aer ngaq laer nar, nawq aqli-anr baenae nawq aqlaf nae taq toeqciv laer lof-aer naeq taq-awr nae, aqyawf-anr khawfni lavtanq lavnar paq-aer tiqjeq taqjanr laer, heulof-aer uqtaf khaer nae Aqbyaqhaq bae aernaeq nga. Nar uqtaf khaer par aer nar aqjeq par aer ngaq siq laer nar, nawr Miqyaer baenae guv-eu teu nymr aqyawf siqnya sawq ma laer lawr. Mirnae yawr khoer aqyawf tov lof-aer aernaeq ngae tiqjawr, aqyawf aqli-euq danzar lawr. Yawr tiq mawr laeqhmq lavsav, Miqyaer nae laeqhmq lavsav naeq-aer nae, aqyawf aqli danzar yawr khoer mawr baenae lawrdanq gar baenae mawrlar-eu dawq heu nar. Nae heugar nae nar, jawrduq teusanr teugar bae aqjeq mirnae Yahweh Yirle laeqhmq lavsav, laeqhmq naeqlaf-euq Miqyaer laer ngae tiqjawr, heugar baenae Yahweh Miqyaer nar khoerjeq lawr, Aqbyaqhaq nar lawr, aqyawf heugar Aqbyaqhaq hawr nae Irtsav gharduq Miqyaer laeqhmq naeqtaq nar yawr pyeuf nga nae laer. Khoermirnae, heu nar laeqhmq naeqtaq-euq lawr. Mirnae aqdui ha tsawrhaq yaq daefzir baenae ya aertaq nar khawfni, yawjeq maqja ngae aqdui ha heu tiqjeq paqpaq aqdui ha maqnoeq paq-aer, shaqdui dzanqdui dui aryamq tiqjeq laer keuvlar ngae khoerngae tiqjawr, Miqyaer teu aqdui ha maqnoeq keuv-eu jeq baenae aqdui ha gharduq lawr, muir muiqle-eu jeq laeqhmq naeqtaq nae, laeqhmq naeqlaf-eu Miqyaer pyeuf mae laer lawr. Mirnae ardanqbae teu hmq nar, Yahweh Yirle laeqhmq naeqlaf-eu Miqyaer heu, zawr mar muiq-eu Miqyaer tiqjeq pyeuf nga laer hawr nae, Aqbyaqhaq nar jawrduq khoersanr baenae Yahweh Yirle laer, gawqjawq khoer hmq baenae Yahweh Yirle laer myanrnaeq-a laer aerkhawfni parmawr lar. Hawr nae iqnan keuvni aqcawq deuq lawr, Yaghoe Miqyaer gawqjawq-anr baenae laeqhmq naeqlaf mae laer dawqdaq daq nmr-a laer khawf ni parmawr lar jeq pyeuf-a lawr. Mirnae heu nar dzawgeuf tiq lafkhoer baenae nar laeqhmq naeqlaf-eu Miqyaer mae laer aer jeq pyeuf ma lawr. Nar dzawgeuf nyiq lafkhoer baenae anrler ma lawr. Dzawgeuf nyiq nar khawf ni Yaghoe Loqhiq, ngaq-anr yawr lof-aer bosav Miqyaer, ngaq-anr yawr lof-aer bosav-eu Miqyaer laer pyeuf mae lawr nae, ngaq-anr yawr lof-aer bosav luf-eu Miqyaer laer aer ngae tiqjawr gar Jaceuq deuvma 23 deuvyaq 1-eu gar baenae tiqkawv lof guiqlar ma. Yaghoe Miqyaer ngaq-anr yawr bo lof-aer bosav luf-eu mae. Ngar tiqjeq maqnymr. Heu nar khawf ni yawr lof-aer bosav luf-eu, ngaq-anr baenae yawr lof-aer bosav luf laer ngae tiqjawr, ardeuv ha yawdaef daef ngae tiqjawr lawr, ardeuv ha nymr yadaef-euq heu, iqnan keuvni yadaef-awr, saq-awr yadaef-awr, yawqmuiq jawrshar dovni yadaef khaq, Miqyaer ardeuv ha baenae bosav luf-awr sheuqghae luf-awr nae, ardeuv ha bae shawba luf-eu baqda mirnae ardeuv ha heu daefnya-awr jawrnya jeq pyeuf mae laer heulof-aer naeq mawf mya. Mirnae Yaghoe Miqyaer, Aqda Miqyaer teu nar-aq, ardeuv ha baenae uqshoe aer dzeurlaf lof-aer, laeqhmq lavsav naeq-eu Miqyaer taef-aer maqngeur ni, aqjeq nga laer nar-aq, yawr lof-aer bosav luf-eu Miqyaer khawf ni pyeuf nga laer heulof-aer mawrlar tiqjeq pyeuf nga lawr. Kalizaq armur lafkhoer khawf ni gardzaq garkawv lafmur dovlar ngae maeq-aer yawqjeq, Kalizaq armur tiq mur pyeuflar nyani gharduq, huiqlar manrlar nyani gharduq-aq, Miqyaer jawr-awr Miqyaer bosav baqda mirnae huiqlar manrlar nya tiqjeq pyeuf nga lawr. Aqnyir deuq mirnae, Yaghoe Miqyaer heu nar uqshoe nyiq dawq tiqdawq pyeuf nga lawr. Ardeuv ha baenae bosav naeqluf-eu Miqyaer pyeuf nga laer heulof-aer aermawf jeq pyeuf-awr mirnae dzawgeuf smr lafkhoer baenae anrler ma lawr. Aqnyir deuq, dzawgeuf smr nar-aq, Yaghoe Laqfa nargawr lavtaq-euq Miqyaer laer aermawf jeq pyeuf-a. Yaghoe Laqfa nargawr lavtaq-euq Miqyaer laer pyeuf ngae, yaerbof yawoer maeq-aer, yaerbof yawshuif lafkhoer baenae maeq-aer, Sanqpaq Miqyaer Sanqpaq Yeqsur deuq nae lavtaq naeq-euq nargawr deuq ghawqmya jeq jav. Aqnyir deuq, yaerbof yawoer lafkhoer khawf ni hawlef nar, Sanqpaq Yeqsur teu myavbaef baef-eu tsawrhaq khawf ni lavtaq, yaerbof yawshuif teu Sanqpaq Yeqsur aqyawf myavbaef baenae lavtaq naeq nga laer khawf ni mawrlar. Hawr nae yaerbof yawoer lafkhoer baenae nar-aq, nargawr lavsav taq naeq-euq laer aernae yawdov dov laer tiq hmq dov laf ngeur nar, heujeq lawr, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq lawr, aqyawf ha Irjirtuv nae oedov-awr nae, 40 nan 40 mir can aryamq lafkhoer baenae aqyawf ha gar 40 nan 40 mir taef nawr maqngeur. 40 khof, 40 khof, 40 khof, 40 khof teu kaq baenae canluf aryamq lafkhoer aqyawf ha dawqghof dov jeq ghawqmyani jav lawr. Teumirnae teulof-aer aqyawf ha ircuf khawf ni maqya dawr nya, dzaqdzaq dawrdawr khawf ni maqjav gar aqjeq mirnae sheuqdov le nga khoerjeq heujeq laer tor tor-aer ghawqmya jeq tor laf ngae tiqjawr, Sanqpaq Miqyaer nar aqyawf ha, Sanqpaq Miqyaer nuima paerlar-eu baqda mirnae lawr, gar bae dofkav-eu arlawr tiqjeq pyaeqdov naeq-aer nae bi tuv-aq laer khawf ni mawrlar jeq pyeuf-a. Dawq gar nae nar aqyawf ha deuq nar, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq nar, aqyawf tov lof-aer Sanqpaq Miqyaer nae pyaeqdov nar beu-eu aqyawf ha nae ngaeq-eu ngaeqlaeq shaw mya laer lawr. Nar Morseq bae nae nae iqbax sharpyaeq naeqlaf laer ngeur jeq lof-aer ngaejawr Morseq khawf ni khoerdeuq ghawqshaq gaq baqda mirnae, Miqyaer bae guiqlanq shar ngae tiqjawr Miqyaer nar aernaeq maeq lawr aqyawf bae nae arlawr kartur nae, arlawr kartur laer lawr aqcawq mawrnya gar kartur laer laer nae, arlawr mawr khoer taef-aer nae kartur ngae tiqjawr heugar ha mawr, heugar har haw khoerdeuq nar lawr, nargawr khoer taqler-euq gar yamawr la. Aqnyir deuq mirnae, heu khawf ni yaerbof yawoer lafkhoer bae nae nargawr lavsav taeq naq-eu, nargawr lavsav taq-eu tiqjeq pyeuf nga laer khawf ni mawrlar. Aqnyir deuq nae, yaerbof yawshuif lafkhoer bae nae parya haw-ir keuv-eu nar, aqbur 12 khof-aer aqni shif dov tiq ghaq bae mawrlar mae lawr. Heu nar khawf ni, heu khawf ni nargawr lavsav taq tiqjeq pyeuf nga laer khawf ni mawrlar mae-aer nae, teu Yaghoe Laqfa nargawr lavsav taq-euq Miqyaer teu nar lawr-awq, aqgeu gar nae dovlar ngaq laer heulof-aer nga laer nar lawr, haqgar dov-ir deuvma 15 deuvyaq 20 khof lafkhoer bae nae heulof-aer boftaq jeq pyeuf mae. Aqyawf aer-eu, ngaq-euq dawq-anr nawmaf tuvtaeq taq-awr, ngaq nae tsaq mae laer noeq-eu jeq-anr nawmaf mr-eu lafkhoer, ngaq-euq aerdawq-anr nawmaf tiqbyan tiqlof narhaq geuf nar, Irjirtuv tsawrhaq khoertav bi keuvle-euq shaqzanq nargawr khoerdeuq nawmaf-euq khoertav bi keuvle-eu lafkhoer, nawmaf-anr kaeqnaeq kavnaeq-eu jeq ngar maqmr. Ngar-aq, nawmaf-anr lavtaq naeq-eu Sanqpaq Miqyaer pyeuf ma laer, Heugar bae mawrlar lawq aqnyir deuq nar, yaerbof heu lafkhoer nar, garkawv heu, heugar bae aertaq heugar bae nae arjeuv tsuif ya aermawf geuf lawr nar, gar Morseq Irjirtuv tsawrhaq bae nae gar oeqsher khof aerghaq ni zeuq can gar ngae, aqyawf ha iqmalavshav yawner, iqmalavshav yawner laer aertaq aqnyir deuq-aq, gar iqmalavshav yawner nae gar Surya laer kur-eu bawrsanq bawrdanr bae nae sheuq nae sheuqghae-euq heugar bae nae Morseq nae sheuq nae bi can ngae keuv ngae-a, aqyawf ha smq nan byanni lawr, cankeuv laf ngae ircuf maqya, ircuf maqmawr lar lawr aqyawf ha lawr, ircuf maqya dawr laer, heulof ghae nar, ircuf maqmawr ni khoerngae nar, maqlaq laer kur-eu jawrduq bae nae aqyawf ha irkeuv ngae tiqjawr heugar bae nae ircuf jav yamawr mae. Aerkhawf ni ircuf khoer bae nae aqyawf ha maqdawr nya aqjeq mirnae yawkaq mirnae lawr. Mirnae heugar nae tiqtiv partor nga, ircuf khawf maqya dawr nya khoerngae jeq heujeq laer nar, khoerngae kaq-anr Morseq khawf ni guiqlanq shar nga lawr. Heugar guiqlanq shar ngae tiqjawr Miqyaer aqyawf bae nae arbawq tiqbawq toeqbyaq naeq-aq Morseq bae nae nar, arbawq khoerbawq, arbawq khoerbawq aqyawf ha ircuf gar bae nae baf-anr ngae tiqjawr ircuf khoer dawr nya lar laer mawrlar lawr. Aerkhawf ni teugar bae nae aertaq lof durni gar yaerbof heu gar bae nae aertaq nar, Miqyaer heugar aqyawf nae aertaq lof durni-a, uqshoe heugar bae yaerbof heugar bae anrlar mae lawr. Aqjeq laer aer ngaq laer nar, nawmaf ngaq nae aer-eu dawq bae nae nyaeftaeq taq-awr nae ngaq nae tsaq mae laer aer-eu jeq bae nae nawq ha jan-eu lawr nar lawr. Heugar Irjirtuv tsawrhaq-anr khoer bae bi keuvle-euq shaqzanq laer ngae tiqjawr shaqzanq 10 jeq bi keuvle-euq mae lawr. Irjeq Irsaqleqlav tsawrhaq bae sheuqdov arnya lafkhoer Irjirtuv tsawrhaq, Irjirtuv sanqpaq maqpyaeq naeq mirnae lawr. Heugar shaqzanq 10 jeq bi keuvle khoerlof-aer nawq ha bae khawf ni maqbi keuvle laer aqyawf nar, nawmaf-anr lavtaq naeq-eu Yahweh Rapha laer nargawr saq Yahweh Rapha ma laer heulof-aer aertaq jeq pyeuf-a. Mirnae heugar nae khawf ni danqbae dovlar jeq pyeuf nga laer mawrlar nga lawr. Mirnae Miqyaer teu nar laeqhmq lavsav naeqtaq-euq Miqyaer taef-aer maqngeur-eu, yawr lof-aer deuq har bae bosav naeqlaf-euq Miqyaer taef maqngeur ni, nargawr lavsav taqnaeq nya-eu Miqyaer khawf ni ngeur nga laer haiq gar nae khawf ni siqlar jeq pyeuf-a. Mirnae oeq lafkhoer ya anr le-eu ngeur lar nar, oeq nar khawf ni Eqmaqnoeqlar aqdui nae jawr-eu Miqyaer laer pyeuf mae lawr. Mirnae Heqbyaer deuvma 13 deuv yaq 5 lafkhoer tiqkawv lof guiqlanq ma. Nawmaf yawdaef daef-eu lafkhoer pyurshuir-anr maeqdzoer taqdzoer, yawqha kharjav-euq jeq-anr nuikhanr shir-awq. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer aer-eu, Ngar nawq-anr tiqjawr-iq maqghawq maqghae-ir, tiqjawr-iq maqbyaerdzae. Yaerbof heudeuq nae khawf ni byacaevni mawrlar jeq pyeuf ma aqyuif nyir deuq lawr. Gar Eqmaqnoeqlar, Eqmaqnoeqlar aqdui nae jawr-eu Miqyaer laer ngae tiqjawr, Miqyaer gar yaerbof Jarlif hmq nae aertaq nae ngeur lor nar, aqduimaf bae nae, aqdui ha mirtsaq khoertav yawdaef daef lafkhoer aqdui ha bae nae pyurshuir-anr maeqdzoer taqdzoer laer aertaq jeq pyeuf nga. Pyurshuir-anr maeqdzoer taqdzoer laer aernar, mirtsaq khoertav daef-eu pyur khawf ni maqya pov-a laq laer tiqjeq-a nav heulof noeqlar jeq pyeuf khawf nga nae, pyur-aq ya pov taef-a. Aerkhawf ni pyur aqjeq mir ya pov nga aernar, aqdui ha narlar gawrlar ngae maqaer jaqlof dovlof nyani gharduq lawr. Aerkhawf ni Miqyaer aermawf geuf ngeur lar nar, aqdui ha bae pyurshuir maeqdzoer taqdzoer laer nar, yawqha kharjav jeq-anr nuikhanr shir-awq laer aertaq jeq pyeuf-a. Yawqha arnavni jav laer khoermyavni jav khoernav taef maqngeur ni, heunav miqsher jav mawf nya, heunav miqsher jav mawf nya laer aer ngeur nar, haeq gar pyurshuir paw taef aqdui ha pyawq-ir-awr nae Miqyaer bae aqdui ha ngaer nya lar lawr. Mirnae Miqyaer aermawf geuf nar, pyurshuir bae nae khawf ni maeqdzoer taqdzoer, aqdui ha kharjav lof-aer, aqdui ha jav lof-aer nuikhanr shir-awq. Aqjeq mirnae nar, Miqyaer aqdui ha bae nae maqbi dzaq maqbi dawrdaef ni maqbi shaflaf laer aernaeq mawf jeq pyeuf ma. Aqdui ha bae nae aqyawf tiqjawr-aer aqdui ha bae nae maqghawq-ir laer maqghawq maqghae-ir laer aertaq. Hawr nae tiqjawr-aer aqdui ha bae nae maqbyaerdzae laer lawr. Aqjeq mirnae tov aer nga laer ngae tiqjawr aqdui ha bae nae ngeurbaf maqanr nya laer khawf ni, nan-anr nae aqdui ha jaqlof dawrlof nyani aqjav mya lawr, aqdui ha Kalizaq lafkhoer bae nae nar. Mirnae myaqmyaq tiqpav aqdui ha Kalizaq deuq nar-eu, aqdui ha bae nae hawqnyoer ya aer le nar hawqnyoer maqkuir-eu laer khawf ni jav-aer mae lawr. Aerkhawf ni hawqnyoer maqkuir-eu nga laer-aq, aqdui ha bae maeq suf ni keuvni maqbi keuvle ni-aq, Miqyaer aqdui ha bae nae nan-anr nae bosav luf Miqyaer pyeuf mae laer lawr mirnae. Mirnae lawr, mirnae gar aqyuif nyir deuq bae aernaeq mawf mya mirnae aqdui ha jav lof-aer navni aqdui ha nuikhanr shir-awq laer laer nae mawf-eu jeq pyeuf ma mirnae, gar dzawgeuf jeq lafkhoer baenae anr-ir ma lawr. Nar garkawv uqdzan nar khawfni baoq heu pyeuf-eu Miqyaer-euq tsawrmyanr laer aer mae lawr. Tiq nar khawfni Yahweh Yirle laeqhmq naeqlaf-euq Miqyaer, nyiq nar khawfni Yahweh Elohi ngaq-euq yawr lof-aer bosav-euq Miqyaer, smr nar khawfni Yahweh Lavfa nargawr lavtaq-euq Miqyaer, oeq nar khawfni Eqmaqnoeqlar aqdui nae jawr-eu Miqyaer laer mae. Nae smr, ngaq nae dzawgeuf nar smr pyeuf ma nyir dawq. Aqjeq nga nar Yahweh Lavfa nargawr lavtaq-euq Miqyaer laer ngae tiqjawr, ngaq garkawv nae arcuiv yadzaq-euq ngeur lawr nar, dzeurlaf ngae ngar saqbof jawrluf aryamq lafkhoer lawr, ม.1 teukaq paq, ม.1 maqnar ม.2 teukaq paq, khoer ngae jawr ngae lafkhoer ngaq baenae saertiq, saertiq lawr, khoer narlar le nar, dzaqghaq cawv nae cawvnaq cawv nar jawr lawr khawf ni lawr, สุดท้าย yapaef-ir maeq lawr nar, khanqlanr jeq javlar mya. Aqjeq nga laer nar, ngeubaf pawnae dzer khawf ni khanqlanr hawr nae, ngar heulof paef-ir nar, ngar heu daef mae siqlaq laer lawr tiqjawr tov maqghae hawmir guv khawf guv mya yapaef laer ngae tiqjawr lawr. Aerkhawf ni, Miqyaer khawf ni tiqtser dzaq-anr laer nae, ngaq baenae khawf ni heulof-aer aqyawf jawr nae lawr, ngaq bae bosav naeqlaf-awr nae, paef ha nae taqler nae keuvni aqyawf bosav naeqlaf jeq pyeuf mae lawr mirnae, aqdui ha ghawqmya pov narlar gawrlar ngae maqaer lawr, Miqyaer bae noeqkeuv navmaqtser, yawqha dawqpae jav-eu baenae taef miqter noeqlar nya. Narlar nya laer aer lawr sawr nar, dzaqghaq dzarlur nya-eu saqlaq deuq-eu baenae miqter noeq-ir nya lawr. Aerkhawf ni tiqjeq dzaq baenae aernaeq mawf nar aqyuif deuq baenae lawr, aqdui ha narlar ngae, narlar gawrlar ngae maqaer, noeqshaq khanqlanr jeq javlar ngae maqaer lawr, miqter Miqyaer baenae guiqlanq shar lafkhoer Miqyaer bae ghoe-euq lawr nar, Miqyaer aqyawf jeq navluf pyeuf Miqyaer pyeuf mae laer mirnae, aqdui ha baenae noeqshaq ngae maqaer nuisar bifnaeq laf-eu Miqyaer khawf ni pyeuf, narnmq khawf ni nargawr gar lavtaq naeqlaf-euq Miqyaer khawf ni pyeuf mae laer mirnae, aqyuif deuq bae aernaeq mawf mya lawr gar, aqdui ha aqjeq saqyanq jeq keuvlar khawf ngir naqbaf tiq Miqyaer baenae ghoe-awr nae, candav lef kar-eu laer lawr kursawq nae arsaq saq jeq pyeuf ma guiqlanq-euq ma. Khoerjeq uqdzan nar arlawr, baoq huiq-eu pyeuf-eu Miqyaer laer nga aqyuif deuq dae lawr, baoq huiq-eu pyeuf-eu Miqyaer laer yawf heu navnav gui tsaf mirnae arlawr, marmar-aer nar aqyawf dawq yawf laer jav nga. Miqyaer arlawr baoq huiq-eu pyeuf-eu Miqyaer-euq tsawrmyanr laer heulof-aer aertaq nga arlawr. Nar sheuq yawf heumyav myanr aer mir-a lawr, Yeqhowa Yirle, Yeqhowa Lavfa, Yeqhowa Ermaqnoeqlar laer ghae-aer yawf ngaeq mya lawr lawr. Heu nar yawf myanr yawf dawqtsuif javlar arlawr, ghawqmya myanr javlar. Nymq-mr heugar maqaer jir laf nga lawr, arlawr maqaer jir laf khawf ni-aq, heu oeq myanr lafkhoer khawf maqgar mya arlawr. Aqyuif aqnyir deuq arlawr, heujeq pyeuf-eu Miqyaer laer-eu gar bae uicuiv cuiv ghaq biflanq mawf-eu taef nya nga nar de arlawr. Baoq huiq-eu Miqyaer, Miqyaer-aq baoq huiq mae laer aqdui siqnya ma lawr. Baoq huiq-awr yawqjeq navluf byan-awr kuf-eu Miqyaer mae laer lawr, aerkhawf pyeuf-eu Miqyaer teugar bae, dov-ir sanqbof deuvma 3 deuv yaq 14 lafkhoer arlawr, Morseq bae Miqyaer aernaeq-aq, ngar pyeuf-eu, ngar pyeuf-eu ngar ma laer lawr, ngar-aq ngar ma laer Miqyaer tov lof aernaeq-aq, เราเป็นซึ่งเราเป็น laer-euq Miqyaer Morseq bae aernaeq-eu jav khoer, nawr aqsur ghaq le laer narhaq ngae lawr, nawq tsawrmyanr jeq laer kur le laer ngae, Miqyaer nar beu เราเป็นซึ่งเราเป็น ngar ghaq pyeuf-eu Miqyaer ma laer, ngar pyeuf-eu ngar ma, ngar-aq ngar pyeuf-eu ma laer Miqyaer heulof-aer naeq-a lawr. Aqjeq mirnae, heugar heulof ya narhaq ngae tiqjawr, ngar-aq pyeuf-eu ngar ma, ngar-aq ngar pyeuf-eu ma laer heulof-aer ngae tiqjawr, aqjeq aqjox aermawf nga laer teu laer heu, uicuiv zanqler mya lawr tiqghaq laer, dzardziv maqdziv-euq ngeur nar beu arlawr. Ngar-aq ngar ma laer, ngar pyeuf-eu ngar ma laer Miqyaer aer-eu dawq khoer arlawr aqjeq nga aernar, daefluf-eu Miqyaer ma laer aermawf-eu geuf nga. Miqyaer-aq daefluf-eu ma. Daefluf-eu aer-eu khoer-aq, baw-euq daefle-euq aqduimaf nar beu วันเกิด jav nga khoer haeq, aqyawf ghaq yawf วันเดือนปีเกิด jav beu aerkhawf Miqyaer-aq aqgeu ngae nan daefle-awr aqgar nae bymq dovlar-eu har ngeur maqjav ni, daefluf-eu Miqyaer mirnae lawr, aqyuif nyir deuq daefluf-eu Miqyaer ma. Jeq nar nyiq jeq tiqjeq, mqmaq maqbyav yarzir gmq-eu Miqyaer, mqmaq maqbyav yarzir zif-eu Miqyaer, li-eu maqbaw ni daef-eu Miqyaer nar, povlav parlar-eu uqshoe aer mir-a lawr, maqpov maqparlar laer lawr. Povlav parlar-eu jeq maqjav-eu Miqyaer, aqgeu ngae aqjox ghae mar-iq arsaq saq ngae nan keuv lof ghae-eu Miqyaer nar, Miqyaer-euq aqyawf-euq lafkhoer nae yawlof yawdui yawqjeq navluf-eu gawr byan jir taf teumirnae byan-eu Miqyaer laer mawf nga aqyuif nyir deuq arlawr. ทุกอย่างเลย Miqyaer-euq lafkhoer aqyawf lafkhoer lof-awr byan-awr kuf-eu Miqyaer arlawr nar, ngaq jeq tiqjeq nar Miqyaer arlawr, sarjax zif-eu Miqyaer pyeuf nga. Miqyaer nae ngaeq-eu aqduimaf-anr bae ngaeqnaeq laf, aqduimaf-anr sarjax dzaqnaeq laf-eu Miqyaer teu, Miqyaer-aq sarjax zif Miqyaer nga. Sarjax maqpuiq-eu tiqghaq jawr mae laer aqdui noeqtaq iqnyir deuq de arlawq, khoer-aq Miqyaer mae. Ngaq-anr bae aqdui bae gaqnya gaqnya laer ghaq aqdui sarjax puiqnaeq laf-eu maqsiq. Aqdui jir ni nawq-eu gaqmya de arlawq khawf khoerghaq-anr bae sarjax puiqnaeq nya maqsiq. Aerkhawf Miqyaer-aq aqdui-anr sarjax maqpuiq-a. Sarjax zif duidui-eu Miqyaer pyeuf mae. Aqyawf nae ngaeq-eu dawq yawqdawq navluf maqpyeuf larni maqghae nya-a. Yapyeuf lar-awr nae yabyan lar mae arlawq. Teumirnae heu-aq pyeuf-eu Miqyaer laer gar bae arciv ja shaw mawf mir-a lawr arlawq nar, uqshoe aertaq-eu Yehowa laer mir-a lawr. Yehowa maqngeur nar khawf Yahweh, Yahweh Yireh. Arhu nar Yehowa laer zmq-aq iqnyir deuq aerkhawf nyiq-aq Yahweh Yireh laer aqduimaf zmqluf le arlawq. Yahweh Yireh laer aer-eu teu bae Yireh nar laeqhmq naeqlaf-eu Miqyaer laeqhmq-eu laer aer-eu khoernar beu, yawma ma laer sheu, aqnyir deuq lef nae aer-eu gar nae ya aer nar beu, aqdui-euq gharduq Miqyaer nae laeqhmq naeqlaf-euq nar beu Yeqsur Kali aqdui bar lafkhoer coq-ir-awr, aqdui Miqyaer aqdui-anr gaq-eu baqda mirnae kakhof ni gharduq aqdui gharduq Miqyaer laeqhmq naeqlaf nar beu Yeqsur Kali. Aqbyaqhaq gharduq, Aqbyaqhaq yawf tiqghaq aqyawf-eu or nae aqyawf-eu dawrdar nae tiqghaq jawrmawf nga khoer mawq-ir khawf nae-a lawr. Nar Aqbyaqhaq gharduq Miqyaer nae laeqhmq naeqlaf-eu nar beu Irtsav. Nar Irtsav hawr Aqbyaqhaq gharduq nar beu sheu aerlof-aer Miqyaer nae laeqhmq naeqlaf nar yawr. Teumirnae arlawq, yawqjeq navluf-eu gharduq Miqyaer laeqhmq naeqlaf mae aertaq Miqyaer-euq sarjax pyeuf-a iqnyir deuq arlawq. Aqduimaf gar hawluf-eu tiqghaq nav nav tiqjeq paq-anr sharpov luf lawr maqsiq. Nawr Miqyaer-anr guiqlanq shar-awq, jan-anr lafkhoer shar-awq. Shar-eu lof-aer za mae iqnyir deuq arlawq, za ma laer noeqtsov taq-awr nae nawr shar-awq-a. Miqyaer-euq sarjax zif mae arlawq. Teumirnae aqdui-euq gharduq-aq Miqyaer byan-awr kuf-awr lof-awr nae arlawq, aqdui gharduq Miqyaer laeqhmq naeqlaf mae laer hawr sarjax zif mae laer lof-aer ghaq biflanq mawf mir-a arlawq. Miqyaer-euq tsawrmyanr tafler nae nar, tiqghaq tirghaq nae Miqyaer-euq tsawrmyanr tafler-awr ghaq yurgeuf-eu khawf ni beugar mae arlawq. Nar teumirnae ngaq-euq gharduq nar heugar Yahweh Shalom aer heugar heumyanr khawf ni ja le mir-a arlawq. Shalom aer heu hmq nar, aqjeq aermawf nga nar, Miqyaer nae bif-euq nuisar of-eu jeq aer khoer lawr. Nuisar of-eu jeq khoer, aqdir aqmar nuisar of-eu jeq nuima noeqshar nyani gharduq nar, mirtsaq khoertav pov ngae nar, hawjeq aqdui ha tsawrhaqzaq-anr noeqtmq ngae maqngeur nar, myawqganq tiqjeqpaq-anr pyurshuir noeqtmq tsawrhaq khawf ni jawr mae arlawq. Pyurshuir heumyavni jav nar heumyavni anr nar, ngaq nuima tmq lar-awr ngar yawqjeq navluf ya-awr nae ngar yawqjeq navluf daef ma laer nuisar of ma laer noeq-eu khoer-aq, maqngeur-a arlawq. Pyurshuir ngaeq-aer jav nar nuisar ngaeq-aer maqof nya laer aer-eu tiqdeuq nav jawr-a arlawq. Ngar nmr maqsiq nya de pyur teunav nar maqjav mirnae, pyurshuir jav nae nuisar jawr of-a laer maqof shaw nya nya arlawq. Aqyawf nan yawf pov yadzaq mae, aqyawf nan yawf yadzaq de mirnae, hmq mir-a arlawq. Hawjeq nuisar ya-eu arlawq. Iqnan mr nar-eu, iqnan dzaq-awr nae aer nyiq shawq mr-eu maqjav ngae arciv nav dzaq yurtaq laer-euq teu hmq aqyawf nan yawf laer Miqyaer bosav naeqlaf-awr nae cu naeqlaf-eu teu hmq mir-a arlawq. Hawjeq nuisar ya-eu lawr. Nar mirnae teumirnae tiqghaq tirghaq nuisar of-eu ya-eu jeq khoer maqdur laer-a. Aerkhawf ni shiqshaq jir paw tafler nae nar aqdui ha nuima sar ma noeqshar ma laer ngae, aqdui ha-anr bi noeqshaq laf-eu jeq ghawqmyani jav nya arlawq. Aerkhawf ni Sanqpaq Miqyaer lafkhoer aqdui ha nuima sar-eu jeq Sanqpaq Miqyaer nae bifnaeq laf khoer, shiqshaq jir paw nuima arnavni sheuqshaq-awr nuima arnavni cawv paq-aer ghae-eu jav khawf ni, Sanqpaq Miqyaer-euq lafkhoer nuisar of-eu jeq ya khoer maqaer nyani tsof ngaer ni ghae-eu jeq khoer jav nya laer aernaeq mawf nya lawr. Nar nyiq jeq tiqjeq nyiq myanr tiq myanr nar, uqshoe aer lof-aer aqnyir diqliq nae dzawgeuf lof-aer, Yahweh Ermaqnoeqlar heughaq arlawq Miqyaer aqdui naeq-aer yawqjawr navluf jawr mae aer heu, aqdui ha arsaq arli li ngae keuvni, Miqyaer aqdui ha naeq-aer jawr-eu maqbyaerdzae-a laer heu hmq bae nae khawf ni ghaq dzawgeuf ma arlawq. Aqjeq mirnae aernar, yawmyaq pov shaqyanq nargawr tanqpuq ngae, maqngeur nar nargawr yawhuiq yawkhav tanqpuq ngae, Miqyaer heu ngaq naeq-aer jawr mae aqler heu laer, Miqyaer ngaq naeq-aer jawr nae ngaq-anr bosav ma. Aqjeq mirnae ngar nargawr heulof-aer ya tanqpuq, garkawv heulof-aer ya tanqpuq-a laer heu laer, ngar garkawv heu maqshawq nyani aqjox jarpaq nga laer zanqler taq-awr jawr ngae, Miqyaer ngaq naeq-aer maqjawr nya ler heu-aq laer noeq-eu aqyuif aqnyir yawmyaq ghaq jawr paq aerlawq. Aerkhawf ni tov maqbi noeqmawf nya lawr. Miqyaer yawqgar navluf jawr-eu Miqyaer uqshoe aqdui ha nae jawrjeur ghae lof-aer, narhaq ghae lof-aer, Miqyaer yawqgar navluf jawr, Miqyaer yawqjeq navluf janrnya-awr, Miqyaer yawqjeq navluf siqnya-eu Miqyaer mae laer paraer kofnaeq mawf mir-a aerlawq. Aqjeq mirnae nar, tiqghaq tirghaq nae ghaq yurya-eu parya jaqlar-eu mirnae, aqyuif aqnyir deuq khawfni ngaq nae ghaq yurya-euq aqnymr cif heugar nyiq kawv-anr tafler nae khawfni heu mir-a lawq nar. Teumirnae Miqyaer nae Yahweh Shalom hawr nae Ermaqnoeqlar heu nuisar bifnaeq laf-eu Miqyaer pyeuf-awr nae yawqgar navluf aqdui ha har jawr, aqdui ha har mr har ir har lar ngae, yawqjawr navluf jawrnaeq laf-eu Miqyaer pyeuf mae laer khawfni dzawgeuf ma lawq. Aqmeq. Guiqlanq huiqma arlawr aqyuif aqnyir deuq, nymrcif aqduimaf nae ya dzawgeuf nar, aqdir daefluf Miqyaer garkawv aqduimaf ya dzawgeuf lof-aer arlawr, aqduimaf janluf-eu Miqyaer, aqduimaf ghaq ghoeduq Miqyaer, aqduimaf noeqtmq luf-eu Miqyaer nar, aqdir daefluf-eu Miqyaer mae laer, nymq-mr daefluf, nuishawq daefluf, mqmaq maqbyav zarzir daefluf-eu Miqyaer mae. Byan-anr kuf-eu Miqyaer, aqdui-euq gharduq lof-eu lawr เพียงพอ laer aer nga lawr. Aqkaq arjeq taq-aer pawnae nar เพียงพอ Miqyaer jawr nar yawqjeq navluf lof ma laer heulof-aer, ngaq gar ngar yawqhar yawqha lof ghaq bifluf ma arlawr. Miqyaer jawr nar yawqjeq navluf lof ma laer lawr. Shiqshaq-eu mawrdo nuikhanr dawqpae taq nar aqgeu paw haw le-awq, aqjeq khawf maqbyan maqkuf maqkeuv maqkav-eu lof-aer gar dur mae. Aerkhawf Miqyaer jawr-eu baqda mirnae maqbyan-anr jeq khoer byanlar, maqlof-eu jeq khoer loflar, maqtsaq-eu jeq khoer khawf tsaqlar arlawr. Aermawf-eu nar beu, maqtsaq-eu jeq yawtsaq lar pyeuf-eu maqngeur lawr aqyuif aqnyir deuq arlawr. Maqtsaq-eu jeq khoer maqtsaq nga laer mawrnya lar nae yawtsaq jeq nga laer tser tsaq nya lar nya nya. Teumirnae Miqyaer jawr nar yawqjeq navluf ok mir-a laer lawr, lof-aer ghaq bifmawf mir-a de yawqghaq navluf-anr arlawr. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq arlawr, guiqlanq bi shar caw-awr jeq jeq le laer-awq maqaer laf nga. Aerkhawf nymq-mr ghaq yurgeuf ngae tiqjawr arlawr, guiqlanq shar caw mawf mir-a arlawr. Aqduimaf ngaqmaf tersar lawf lawr guiqlanq shar caw nyani gharduq arlawr aqyuif aqnyir deuq, heugar hawshoeq aertaq-euq lof-aer Miqyaer-aq, aqduimaf-anr laeqhmq naeqlaf-eu, nargawr lavsav taq naeqlaf-eu, nuisar bifnya-eu hawr aqduimaf nae jawr Miqyaer pyeuf-eu mae. Arlawr nar, Miqyaer heulof-aer pyeuf-eu heu aqdui noeqtmq khar zani gharduq laer lawr. Noeqtmq lof khoer noeqtmq jeq-anr jeq par bimyaq lar-awr nae, noeqtmq jeq maqjav ni ghardzaq garkawv lafkhoer par daefluf nar khawf, Miqyaer-euq lafkhoer ghofkhof lar nyani laer nar, narluf gawrluf-eu deuq jawr nar khawf nae-aq, Miqyaer nae lavsav taq-eu jeq keuvle nyani laer lawr. Aqduimaf guiqlanq shar caw lar ma lawr gar irkanr paw jawr nae hawluf aqyuif aqnyir deuq gharduq lawr arlawr. Aqduimaf tersar lawf lawr guiqlanq shar ghaq nar nymr ngar shar saq ma arlawr. Tersar lawf lawr aqduimaf guiqlanq shar ma arlawr. Aqda Miqyaer-awr nymrcif daefluf-eu Miqyaer-euq garkawv haeq ngamaf ya dzawgeuf lof-aer guiqlanq huiqdui mir-a Miqyaer-eu de guiqlanq ma guiqlanq ma. Miqyaer-awr nawr-aq pyeuf-eu Miqyaer, nawr pyeuf-eu Miqyaer mae, nawr pyeuf-eu nawr, nawr pyeuf-eu Miqyaer mae. Miqyaer-eu guiqlanq huiqma de. Bae-eu nawr aqjox ghae laf nar nawr ngamaf-anr bae-awr ngamaf-anr bosav-awr nae ngamaf-anr bibuq-ir naeqlaf-eu Miqyaer, ngamaf naeq-aer jawrluf-eu Miqyaer, Miqyaer-awr nawr-aq ngamaf-anr laeqhmq naeqlaf-eu Miqyaer, nargawr lavsav-eu Miqyaer, nuisar of-eu jeq bif-eu Miqyaer hawr-eu ngamaf-euq gharduq Miqyaer-eu haeq ngamaf naeq-aer daefluf-awr nae ngamaf-euq lafkhoer uvlanr-eu Miqyaer, Miqyaer-awr nawr pyeuf-eu guiqlanq ma, Miqyaer-eu guiqlanq ma. Nawq-eu lafkhoer noeqtmq ma, nawq-eu sarjax ngamaf ghoe ma, nawr pyeuf-eu jeq ngamaf jan ma, Miqyaer-eu nawq-anr ghoe ma de. Aqyawf jeq aqyawf-euq lafkhoer nawr pyeuf-eu garkawv-anr nae ngamaf-anr panmaeq panmawr naeqlaf ngae tiqjawr, or Miqyaer-or, nawr zanqler paq-aer ghae-eu, zanqler paq-aer ghae-aer guiqlanq yawdzanr ngamaf zaqtaq-eu mirnae, Miqyaer-or, guiqlanq huiqdui mir-a, nawq-eu tsawrmyanr jaceuq ma, nawq-anr noeqmuiq ma, guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq huiqma. Haeqgar irkanr paw jawr nae hawluf-eu tiqghaq navnav noeqtmq-eu jeq maqjav ni jawrluf-eu ngeur nar, noeqtmq-eu jeq nymq-mr nae nawr dawv-anr naeq-awq. Nargawr lafkhoer shaqzanq daqluf-eu ngeur nar, nawq-anr nae oe-euq nargawr bi taqler-eu jeq bi keuvle lawr. Nawr-aq Yeqhowa Raqfa pyeuf-eu mae. Teumirnae Miqyaer-or, nawr-aq Yahweh Raqfa pyeuf-eu baqda mirnae, narluf gawrluf-eu deuq-anr nawq-aq laf bafdav-awr nae, nymq-mr nae bi taqler-awr, aqgeu tsanr nar law maqkaq, nawr bi taqler-awr, nawr maqsiq nya nargawr tiqgawr-iq maqjav. Teumirnae nawq-aq laf anaeq ma. Shaqzanq gardzaq garkawv lafkhoer jawrluf-eu ngeur nar khawf, nawr yasiq tsawrganr bif-awr nae gardzaq garkawv shawq nyani, tsaqler dzoerler-eu jeq dovlarni Miqyaer-or, nawr gar mrnaeq laf hawr-eu, haeq tiqghaq navnav gar banq banq-ir taq-awr nae jawrluf ngae tiqjawr khawf, Miqyaer-or, nawr-aq yawshaef pyeuf-eu mae. Aqyawfmaf-anr garma pandanr naeq-awr nae, muiq-eu garma tsaq-eu dawr garma-anr nawr sheuqkhof naeqlaf lawr siq. Khoernav maqtser Miqyaer-or, haeq nawr pyeuf-eu jeq iqnan ngamaf yasiq nya-awr nae, nawr pyeuf-eu jeq iqnan ngamaf naeq-aer jawrluf javluf-eu baqda mirnae, nawq-euq lafkhoer ngamaf noeqtmq ma, nawq-euq lafkhoer ngamaf jawr ma, nawq-euq lafkhoer ngamaf ghoe ma. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, de nymrcif aryamq lafkhoer nawr ngamaf-anr sheuqghae naeqlaf-euq mirnae, za-euq aryamq heu poeq-awr nae yagaq-eu jeq dawqtawvluf heu ngamaf-anr ghaqlanq naeq-awr dzawlanq ka-eu jeq bipyeuf naeqlaf. Miqyaer-or, nawq-anr laf-anr anaeq ma, guiqlanq huiqma. Haeqgar nae ngamaf yaghawq-ir-awr yanaq ir-eu yawqjeq navluf khoertav muiq-eu uqcif tiq mir pyeuf-awr nae, nawr guiqlanq bif-eu uqcif tiq mir pyeuf-awr nae, ngamaf nawq-eu lafkhoer ghaq nav zanya ni khawf, Yawshawr Saflar ngamaf naeq jawr nae sheuqghae naeqlaf. Yeqsur Kali tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. Aqmeq. Aqyuif aqnyir deuq-anr guiqlanq huiqma de. Arlawr, haeqgar keuvlar-eu jawr nar beu ABS 36 jav mirnae lawr. Aqduimaf ABS 36 paw laer ไลฟ์สด gar bae paw dav ma de. Arlawr, teumirnae nymrcif nar gar naqtawq ma. Navtaf siq-anr yaefsiq baqlar-anr par dzoerlar ma laer bisiq bigaq jeq pyeuf ma. Yawqghaq navluf yaqmuiq jawrshar dov Miqyaer bosav luf-aer aqyuif aqnyir deuq de. Arlawr, guiqlanq ma. Arlawr.